Олох кэрэ түгэннэрэ үксүү үөрдэ турдуннар, кэрэ бэлэх буоланнар, дьолу эрэ ууннуннар. Уонна барыта табыллан истин, саҥа ыйга үктэннибит, үөрэ-көтө. Оннук үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көдөрүтүнэр хампаанньатыгар саам эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Саҥа ый саҕаланна, ахсынньы аам-даам ыйа уоннаттан бу күнтэн саҕалаан дьэ биһиги кыһыҥҥы аптаах, күүтүүлээх дьэ саҥа дьылбытын күүтэрбит олох аҕыйах кэм хаалар. Оннук, онон бары хайдах эрэ хайыыбытый биллэн турар саҥа ыйбытын хайдах көрсөбүт да ол оннук ааһар диэн этэллэр. Онон бүгүн олох бары тиллэммит, үөрэн-көтөн уһуктаммыт, үтүө тылы чугас дьоммутугар анааммыт саҕалыаххайыҥ бу күнү астык нэдиэлэ буоллун, астык ый буоллун диэн баҕарабыт сэмэйдик. Онуттан туох баар куһаҕан барыта бүттүн, эйэлээх олох баар буоллун уонна этэргэ бары дьоллоох баай байылыат олохтонуоххайыҥ. Оннук. Онон дьэ ааһан эрэр сылбыт биир эппиэтинэстээх кэрэ ыйын биһиги наһаа үчүгэйдик көрсүөҕүҥ диэн. Оттон бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр биһиги невролог күнүн бэлиэтиибит. Онон бу эйгэҕэ үлэлии, айа-тута сылдьар үрүҥ халааттаах аанньалларга итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Итиэннэ бүгүн аан дойдутааҕы СПИДы утары охсуһар күн уонна аан дойдуга хоккей күнэ бэлиэтэнэр. Күн доҕоттор, эҕэрдэ. Хоккеистар биһиэхэ бааллар Хахабыт сиригэр. Эллэй Боотурга дьарыктаналлар. Аны көрөбүт, үөрэбит, бэлиэтэр ситиһиилэрдээхтэр кэккэ. Оннук. Оттон күн бэҕэһээҥҥиттэн кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл үрдүк таһымнаахтык бу триумф уораҕайыгар буолан ааста. Наһаа Гэн сылдьыбыта, туох буолбута өйүнэ кэпсээр. Бииртэн биир олох наһаа үчүгэй дьүһүйүүлэр да буоллулар. Манна олох республика Дьокуускай куорат олох оҕолоро бары кытыннылар. Итиэннэ оттон Строганинаны эһиги бу саха телевидениетыгар бу эфиргэ эмиэ көрдүгүт. Оното бүгүн харыйаларбыт уоттара сандаарыхтара умайыахтара түөрт чаастан биһиги ханаалбытыгар көрөөрүҥ. Онтон бу республика болуоссатыгар харыйа уота хэп. Онтон киэһэ 5 чааска Орджоникидзе болуоссатыгар эһиги тиийэҥҥит эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Онно эмиэ театральнай дьүһүйүү оҕолорго бириис, бэлэх уонна тымныы оҕонньор биллэн турар баар буолуоҕа. Аха, сөп. Уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиги дьиэҕитигэр харыйаҕытын туруордугут дуо туруорбут буоллаххытына биһиэхэ хаартыскалааҥҥыт ыытаарыҥ онтон билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс уонна сарсыарда алта чааска 38, күнүһүн 35 градус тымныы, илин эҥэр 34, күнүһүн эмиэ 34, соҕуруу улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 9, Бүлүү бөлөх улуустарга 4-2, күнүһүн эмиэ 4-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-3, 4 Арҕаа улуустарга 4-3, 39, Халыман диир улуустарга 36, Дьааҥыга 4-3, 4-2, Хотугулуу-арҕаа улуустарга тутаҕыс 37. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-арҕаата секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 34 градус тымныы Дьокуускайга. Күндү көрөөччүлэрбит, тута республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Дорооболору. Киин куоракка полярнай пилота суох көтөр аппарат киинэ Уһук Илин уокурукка дроннары оҥорон таһаарыыга бастыҥ буолуоҕа. Бу курдук сыал-сорук туруоран киин үлэтин саҕалаата. Кииҥҥэ дроннары хомуйууну эрэ буолбакка, оҕолору уонна устудьуоннары пилота суох көтөр аппараакка үөрэтэри былаанныыллар. Киин үөрүүлээх арыллыытыгар үлэ уратытын туһунан кэпсээтилэр. Полярнай пилота суох көтөр аппараат киинэ Россияҕа сүүрбэ ахсыһынан буолар. Биһиги бүгүн бу форумҥа цифровой алмааска кыттабыт. Биһиги 5 сыл бу хаҥа технологияны көтөр беспилотная авиация беспилотниктарынан туттабыт. 5 сыл буолла. Онно биһи үлэлээппит элбэх комплексный кадастровой работы диэҥҥэ үлэлээппит. Ону таһынан линейный объектары, газ, суол устабыт. Ону ити быйыл буолбут Өймөкөөҥҥө, ону Муомаҕа халаан уута буолбутугар фото-видеофиксацияҕа эмиэ кытыыппыт Минсельхоз линиятынан. Сибиир уонна Африка университеттарын ыккардыларыгар бииргэ үлэлээһини сайыннарар кыаҕы консорциумҥа ыырыттылар. Төгүрүк остуол тирэхтээх сайдыы хотугу пуорум чэрчитинэн ыытылынна. Кэпсэтиигэ Арассыыйа уонна Африка үрдүк үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ, чинчийээччилэр уонна култууралар иккардыларынааҕы сибээс экспертара кытыннылар. Ол курдук консорциумҥа култуура араас көрүҥүн харыстааһыҥҥа уонна үөрэхтээһин холбоһуктаах бырагырааммаларын оҥорууга үлэ былааннанна. Бу манна Сибиир хаста улахан вузтара уонна хастаҕаны Африкан Африка университеттара киирэннэр бииргэ үлэлиибит. Би Африканы кытта үлэлээбиппит олох бу тортааҥҥа диэх ханаада 2 сүүрбэкки сылтан үлэлиибит. Онтон ол бу үс сыл иһигэр элбэх ситиһиини оҥордубут диэх ханаада. Оннуттан студеннарбыт элбииллэр, уонна тон науканан эмиэ бары бииргэ дьарыктанарбыт үчүгэй. Онно культураҕа эмиэ үлэлиибит. Бу быыстапка тэрийдибит ити Үргэлли арт-галереяҕа билигин хаар суох сирэ диэн үчүгэй баай быыстапка буола турар. Ити университет Дуалы Нкангасамба диэн культура институтун кытта бииргэ тэрийбиппит. Саҥа дьыллааҕы күүтүүлээх сынньалаҥҥа дьиэ кэргэнинэн тас дойдуга сынньана барар былааннаммыт буоллаҕына, онно эпидемическэй балаһыанньаны билсэр ирдэнэр. Маннык иһитиннэриини тустаах фирмаҕа Роспотребнадзор уонна аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтин сайтарыгар көрүҥ, итиэннэ медицинскэй көмө тас дойдуга хайдах оҥоһулларын билэр ордук. Маны сэргэ сыстыганнаах ыарыылары утары быһыыны эрдэттэн ыларга ыҥыраллар. Аан дойду эпидемиологическай ситуациятын Роспотребнадзор күннэтэ периметр система нөҥүө кэтээн көрөр. Ол түмүгүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ бу ааттаммыт дойдуларга лихорадка чикунгунья, лихорадка денге, западного Нила, ону таһынан холера, сибирская язва, бруцеллез курдук ыарыылар бэлиэтэнэллэр. Сынньалаҥҥа барыах иннинэ бастатан туран быраастан консультация ылыаххытын наада. Кини доруобуйаҕыт туругуттан көрөн инфекционнай ыарыылартан утары профилактическай вакцинация ыытыан сөп. Тыыннаах харыйаны кэрдиигэ ирдэбил күүһүрэр. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаан, харыйаны бэлэмнээһиҥҥэ ирдэбил үрдээн, Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа министиэристибэтэ ойуур хаһаайыстыбатын сокуонун ирдэбиллэринэн туһунан санатар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар харыйаны эбэтэр атын мутукчалаах мастары бэлэмнээһин ыраастаныахтаах тыаҕа ыытыллар. Санатар буоллахха, Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйаны сокуоннайа суох кэрдии иһин административнай эбэтэр холуобунай эппиэтинэс көрүллэр. Манан сонуну түмүктүүбүн, кэлэр эпииргэ көрсүөххэ диэри. Хой, эйигин бэрт сүпсүлгэннээх уонна киириилээх-тахсыылаах сэттиэлэ күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сибээстээх кыһалҕалары быһаарарга бэлэмнэн, оруна суох сүбэлэри истимэ, Бэйэҥ өйгөр уонна сүрэххэр эрэн, саҥа ыйы үөрэ-көтө көрүс. Оҕус, бэйэҕэр эрэлиҥ уонна үтүө санааҥ эн тула элбэх дьону муһар. Сыралаах үлэҕин үрдүктүк сыаналыахтара, араас дьону кытта сибээс олохтуурга табыгастаах сэттиэлэ. Игирэлэр, бэйэ бодотун өрө тардына сырыт, араас иирсээннэргэ кииримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Бу сэттиэлэҕэ туох эрэ саҥаны, уратыны үөрэтэргэ ыарахан буолуо. Сэттиэлэ иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥор болҕомтото уур. Араак, саҥа ый бастакы сэттиэлэтэ эйигиттэн тулуурдаах буолууну ирдиир. Үлэҕин уонна дьиэтээҕи түбүктэргин холбуу оҥоро сатаа. Сэттиэлэ иккис аҥаарыгар санааҥ көтөҕүллүө, таптыыр киһиҥ өйөбүлэ эйиэхэ күүс-көмө буолуо. Хахай, бу сэттиэлэҕэ эн ордук ылыннарыылаах тыллааххын. Кэпсэтии ыытарга, илии баттаһарга ситиһиилээх күннэр. Үлэҥ өттүнэн айаҥҥа турунуоҥ. Кыыс, ыксаама, ыгылыйыма, мэлдьи сөптөөх хардыылары ким да оҥорбот, оннооҕор күн туһахталаах буоларын умнума, ый бастакы сэттиэлэтигэр уустук үлэни ылсыма. Ыйааһын, бу сэттиэлэҕэ улахан ону-маны торумнаама, сэниэҥ да, баҕаҥ да суох курдук буолуо. Бэл диэтэр күннээҕи түбүктэр ыараханнык бэриллиэхтэрэ, тулуурдаах буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион, ситиһиилээх сэттиэлэ, онон түгэни мүччү тутума. Иһирэх кэпсэтиигэ уйдарыҥ, урут билбэтэххин билэр, кыайбатаххын кыайар кэмиҥ үүммүт. Охчут, бу сэттиэлэҕэ барыларын кытта биир тылы булан өйдөһүөххүн сөп. Үтүө санааҥ уонна олоххо сыһыаныҥ элбэҕи быһаарарга көмө буолуо, үп өттүгэр ситиһии тосхойуо. Чубуку, сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар олус хаҕыс буолан ылыаҥ, барытайан баҕарбытыҥ курдук буолуо суоҕун сөп, чугас дьоҥҥуттан сүбэтэ ылартан кыбыстыма. Күрүлгэн, Тулалыыр эйгэҕэр олус кытаанахтык сыһыаннаһаҕын, дьону өһүргэтиэххин сөп, эйигиттэн тутулуктаах соруктарга болҕомтоҕун уур. Бу сэттиэлэҕэ хайаан да ситэрбэтэххин түмүктээ. Балыктар, хомолтоҕун, хоргутуугун бэйэҥ искэр эрэ тутаҕын. Чугас дьоҥҥун кытта үллэстэн, туһалаах сүбэлэри истиэххин сөп. Олус күүстээх санаалаах буолаҥҥын сэттиэлэтээҕи соруктаргын барытын кыайыаҥ, хотуоҥ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн «Бриллианты Якутии» диэн муус хаар оҥоһуктары мэлдьи оҥороллор дии көрүөххэ астык. Быйыл 34 кыттааччы хамаанда кыттарын биллэрдэ. Ол туһунан көрүөххэйиҥ Нюргиана Егорова сюжетыгар астык оҥоһуктар баар буолуохтаахтар. Анна Савина, Мария Шардинованы кытта «Бриллиантовая Якутия» күрэххэ бэһис сылларын кытталлар. Үс сорудахтан бастакылара Блиц турнир аан дойду норуоттарын остуоруйаларын муустан чочуйан таһаарыахтаахтар. Кыттааччылар муус килэркэй ньууругар сивка бурканы көрдөрөллөр. Олус үөрэбит маннык конкурска кыттарбытын. Маастардары кытта араас эйгэ, араас техниканан үлэлиир именно бу маастардар муус именно бу көрүҥҥэ бары ис сүрэхтэн дуоһуйан астынан туран кэлэн үлэлиибит бары. Айылҕа бэйэтэ биэрбит көрүҥүн материала ынырык дьэҥкир туспа бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ туспа ыарахаттардаах. Хас биирдии маастар бэйэтэ туспа көрүүтүн интэриэһинэйдик мууһу хамсатар, мууһу үҥкүүлэтэр диэххэ сөп. Билигин скульптордар 202 түөлбэҕэ муус куоракка айа-тута сылдьаллар көрүүгэ Саха сириттэн 12 хамаанда Россия региониттан 4, Кытайтан 2, ону сэргэ биирдии хамаанда Монголияттан, Перуттан кэллилэр. Хосе Луис скульптор идэлээх муустан хаартан оҥоһуктарынан 2017 сылтан дьарыктанар Саха сиригэр аан маҥнайгытын кэллэ. Мин үгүс симпозиумнарга, бэстибээллэргэ кыттыбыт уопуттаахпын. Харбиҥҥа, Швейцарияҕа, Турцияҕа ыытыллыбыт бэстибээллэргэ бу курдук көрүүлэргэ элбэхтэ сылдьыбытым. Билигин өйүм-санаам барыта бу оҥорор оҥоһугум эрэ туһунан. Манна баар матырыйаал олус ураты, дьиҥнээх. Саха сиригэр кэлэн кытта сылдьыбыппыттан дьоллоохпун. Кыттааччылар Блиц турниртан ураты муустан айылҕа легендаларын, хаартан Арктика фаунатын көрдөрүөхтээхтэр. Кытай хамаандатын кыттыылаахтара бэстибээлгэ төрдүс кыттыылара, онон Саха сирин кыһыныгар үөрүйэхтэр, тымныы улахан мэһэй буолбата диэн этэллэр. Биһиги Саха сиригэр бэстибээлгэ аан бастакытын 2016 сыллаахы кэлбиппит. Онтон ыла бу бэртээхэй күрэҕи куоттара сатаабаппыт. Күн-дьыл туругун эттэххэ, күнүс үлэлииргэ үчүгэй, киэһэннэн арыы тымныйар. Ол да буоллар, бары усулуобуйа олохтоммут. Атын хамаандалар уопуттаахтар, ордук олохтоох маастардар. Маастардар муустан, хаартан чочуйан таһаарбыт оҥоһуктара аны сааска диэри киин куораппытын киэргэтиэхтэрэ. Евгения Егорова, Лия Бурцева, Артур Ноговицын, Саҥа күн. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа ыйынан, онтон саҥа күн биэриигэ биһиги хас бэнидиэнньик уонна бээтинсэ ахсын парламент илдьитин көрдөрөбүт, сырдатабыт. Онон дьэ билигин болҕойуоҕуҥ. Саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэһэ Дьокуускайга сэтинньи 25-26 күннэригэр буолла. Кыттааччылар саха тылын сайыннарыы уонна үөрэтии кыһалҕаларын дьүүллэстилэр. Төрөөбүт тылы харыстыырга уонна икки тылынан үөрэтиигэ ураты болҕомто уурулунна. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев уопсастыбаннай олоххо саха тылын оруолун күүһүрдэргэ ыҥырда. Биһиги бу судаарыстыбаннай булгуччулар буолбакка муниципалитеттарбытыгар саха тылын тустааҕын делопроизводство көр өссө даҕаны күүһүрдүөхтээхпитин уонна онтукпутун чөлүгэр түһэриэхтээхпитин былаанныыбыт. Олоҥхо күнүн бэлиэтиир өрөгөйдөөх киэһэҕэ Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Александр Жирков сырытта. Тэрээһин Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар буолла. Ити хайысхаҕа бука бары бииргэ биир санаанан үлэлэтэхпитинэ, оччоҕуна бэйэбит төрүт үгэстэрбитигэр, олоҥхобутугар, тылбытыгар-өспүтүгэр өбүгэлэрбит өйдөрүгэр-санааларыгар тирэҕирэн, бэйэбит төрөөбүт тылбытын, өспүтүн харыстаан илдьэ сылдьыахпыт диэн мин бүк эрэллээхпин. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар олохтоох салайыныы сокуонун барыла бастакы ааҕыыны ааста. Докумуоҥҥа куорат уонна тыа сирин нэһилиэнньэлээх пууннарын киллэрэн туран, 445 муниципальнай тэриллии историческай олохтоммут систиэмэтэ оннунан хаалла. Нэһилиэк баһылыгын куонкурус хамыыһыйата туруорбут хандьыдааттарыттан бэрэстэбиитэллээх уорган талар буолуоҕа. Баһылыктары талыы саҥа бэрээдэгэ билиҥҥи баһылыктар болдьохторо бүппүтүн кэннэ дьайыаҕа. Сокуон 2027 сылтан саҕалаан олохтоох салайыныы уорганнарын сүрүн боломуочуйаларыгар уларытыылары киллэриэҕэ. Олохтоох салайыныы Ил Түмэн кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев сокуон барылын сүрүн түгэннэрин ыйда. Ил Дархаммыт этиитинэн икки таһымнаах олохтоох бэйэ салайыныы хаалар. Ол аата биһиги бүгүҥҥү үлэлээн олорор нэһилиэктэринэн, улуустарынан таһымнаах олохтоох бэйэ салайыыбытын үлэлиэхпит. Биир ньыгыл Россия тэрийбит Хорсун санаа хоруопката аахсыйаҕа норуот дьокутааттара уонна парламент үлэһиттэрэ кытыннылар. Бырайыак уустук эмтээһини ааһар оҕолорго туһуланар. Кинилэр дьулуурдарын, олоххо тардыһыыларын көҕүлүүр сыаллаах аахсыйа буолар. Физическэй култуураҕа уонна успуорка кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Георгий Балакшин дьиэлэртэн тэйиччи эмтэнэр оҕолору өйөөһүн суолтатын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Уосан былырыыҥҥы сылынан ыллаххына 166 тыһыынча киһи кыттыбыта бу акция уонна уосаны 500 тыһыынча подарок оҕолорго берилибит. Оттон ыалдьар оҕолорго самое главное бу акция түмүгэ диэн оҕолор ото вниманиелаах буолуохтаахтар, заботалаах буолуохтаахтар, онно өйдүөхтаахтар кинилэр бэйэлэрэ ыарыыларын кытта хаалбаттар. Осы кинилэр туһунан таһаныылар диэн. То еще акция вот дьону көрдөбүн кэлэн бу акция кыттын. Единая Россия отделениетигэр кэлэн подароктар подароккытын кэлэн тутуоххутун хаалларыаххытын. Дьокуускайга аан дойдутааҕы сэлии киинин тэрийии туһунан төгүрүк остуол Антонина Григорьева салайыытынан Ил Түмэҥҥэ буолла. Кыттааччылар бырайыак торумун уонна кэскилин ахтан аһардылар, ону кытта төрүт үгэстэри сүтэрбэккэ, аан дойду таһымыгар бииргэ үлэлэһэр тоҕоостооҕун туһунан кэпсэттилэр. Учуонайдар сэлии фаунатын эриэккэс булумньуларын харыстааһыҥҥа Саха сирин айылҕата улахан оруолу оонньуурун эттилэр. Аан дойдуга баар сэлии сорҕотун тоҕуһан быраһыанын кэриҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр көмүллэн сытар. Ол иһин чинчийээччилэр болҕомтолорун Саха сирэ тардан, өрөспүүбүлүкэбит туһунан суон сурах киэҥник тарҕанар. Мунньах түмүгүнэн бырайыак сайдар кэскилигэр туһаайыылаах суолталаах сүбэлэр этилиннилэр. Норуот дьокутаата, АГАТУ ректора Валерий Федоров бырайыак туһунан санаатын эттэ. Бүгүн бу элбэх выступлениелар буоллулар, элбэх этиилэр буоллулар. Именно бу мамонтовая фаунанан дьарыктанар наука үлэһиттэрэ бэйэлэрин концепцияларын кэпсээтилэр, доклад бөҕөтүн иһиттибит. Оннонтон ол онно биһиги депутаттар вопрос биэрэммит итиннэ хайдах курдук гынан сайыннараммыт бу именно аан дойду центра буоларын хайдах ону оҥоробутун ону кэпсэттибит. Ити курдук күнүк доҕоттор биһиги эһиэхэ эппиппит. Харыйаҕаларгытын туруордугут до диэн маныаха дьэ ыытыҥ диэбиппит көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Номнуо саҥа дьыл тыына Көрүҥ ээ, астык харыйа дии олох. Хасыар да бу эрдэ туран биһи Уу иһэр сылаас уу. Баара таххар дии көрөҕүн. Уу иһэ бу аллара өссө бэлэхтэрдээх коробкаларын номнуо чубаты киэргэппиттэр. Наһаа үчүгэйдьэ. Сүөп. Өссө биир хаартысканы билигин көрдөрүөхпүт. Онон эһиги эмиэ ыыта олору. Өссө күн доҕоттор, Ньургиана тиэҕэ бүгүн эһиэхэ ханнык күҥҥэ туруордахпытына биһиги баай байылыат олохтоох буолабытый. Ол онно эми туспа туох баар эбит дьин тирэһинэйди. Онута Ньургиана эн кэпсэтин биһиги күүтэбит. Аха. Били туох диэн фэн-шуй этэринэн ханнык эрэ аналлаах күннэргэ хэп. Тоҕо кэрэтэй бу. Өскөтүнэн харыйаҕын туруордаххына туох ситиһиилээх, баай байылыаты тардар, Үчүгэй аха табыллыылаах күннэр бааллар дии. Ол күннэри аха этиэхпит сөп. Уонна оттон бу курдук хаартыскаларгытын дьиэтээҕи дьэ харыйаны ким туруорданый? Аха бу курдук биһиэхэ хаартыскалардааҥҥыт ыытыҥ. Ата бу күннэргэ Бырабыылыстыба иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр В объективе герой диэн оҕолор устубут видеоподкастарын түмүк дьаһала ыытыллынна. Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи аһылынан федеральнай проект чэрчитинэн проекка проект бу олоххо киирбитэ. Дая Барашкова сюжетыгар көрүҥ. Оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин иһинэн үлэлиир Саха сирин кэскилэ тэрилтэ Ил Дархан гранын кыайан, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытары видеоподкаст уһулла. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ отучча кэриҥэ оҕо талыллан, алта хамаандаҕа арахсан, бэйэлэрэ сценарий суруйан, эрэдээктэрдээн, устан, таҥан айар үлэни ыыттылар. Видеоподкаст сүрүн соруга байыаһы киһи быһыытынан көрдөрүү, аатын үйэтитии буолар. Би лицейгэ туох психолог диэн туохтаах баарбыт учууталлаахпытын миэхэ биир доргута Федот маннык буола турар объектив герой диэн онно кыттыаххына диэн ол иһин туох уруйбутум интервью сценарийын уруйбутум ол мин ылбыттар биһи ол кэннэ Евгений Игоревич кытта интервью устубуппут куоракка интервью интеллигент эбит Евгений Игоревич бэйэтэ туох бу эдэр эрээри уже герой буолбут бэйэтэ даҕаны элбэх гыммыт ол киниттэн олох туһунан тугумутун туһунан вопростары ыытарга интеллигент бу элбэх билиэххэ бу киһиттэн Остуоруйаны көрүөххэ наада, үөрэтиэххэ наада, оччо биир да олохпут үчүгэй буолуо мээнэ ааҕар. Видеоподкаст билиҥҥи оҕолорготтон көрөллөрүгэр, истэллэригэр үчүгэй, кылгас, кылгас, кылгас кэмҥэ герой анал дьайыы кыттыылааҕа, герой бэйэтин олоҕун туһунан, кини хайдах бу анал дьайыыга кыттыбытын туһунан кылгастык кэпсиир. Онуттан саамай сүрүн сыала-соруга диэн биһиги бу анал дьайыы кыттыылаахтарын киһи быһыытынан көрдөрүү буолар. Киһи быһыытынан кинилэри буойуттар булбакка, именно киһи быһыытынан кини оскуолаҕа хайдах үөрэммитэй, ханнык куруһуоктарга сылдьыбытай, тугунан дьарыктаммытай диэн уонна хайдах кини байыаннай буолбутай диэн. Онуттан мин эбэн этиэхпин баҕарабын, хас биирдии анал дьайыы кыттыылааҕа геройдар эрэ буолбакка, кинилэр били кытта сылдьар уолаттар, эр дьоннор, бука бары геройдар дии саныыбыт. Онуттан бу видеоподкастар биһиги кинилэр историяларын үйэтитии буолар буллаа дии. Историяларын үйэтитэммит үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии буолар. Үөрэх баран бараннар оҕолор бэйэлэрэ бу геройдарбытын кытта көрсөннөр бэйэлэрэ уже уһуллулар. Оҕо хараҕынан диэн именно холор тугун тархыла. Оттон мин санаабар оҕолорго инникигэ хардыы дии саныыбын. Онно буоллаҕына бу биһиги эдэр оҕолорбут да биһиги журналист өттүгэр баралларыгар то биһиги кыратык кинилэргэ ааны эһэгэттибит быһыылаах деп этэбин. То уонна будущем это республика да дойду туһугар туһалаах дьоннорыттан ииттибит ини диэн хайыыбыт итэҕэйэбит. Санатар буоллахха, бырайыак биир сыл анараа өттүгэр саҕаламмыта. Видеоподкаст устуутугар алта улуус оҕото итиэннэ Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Оҕо хараҕынан уһуллубут видеоматериал үөрэх кыһаларыгар тиксэриллэн, тустаах дьаһалларга туттуллар буолуоҕа. Маннык үлэ оҕо айар дьоҕурун арыйар, дойдуга тапталлаах, бэриниилээх буолууну иитэр суолталаах. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Самородок бассейҥҥа доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго харбааһыҥҥа дьарык тиһигин быспакка бара турар. Эдэр спортсменнар ситиһиилээхтик кытталлар, тренердэр адаптивнай спорт киинэ кэскиллээх спортсменнар дьарыкка туох даҕаны хааччаҕы көрсүбэттэригэр сөптөөх условия тэрийэн күн аайы оҕолор эттэрин-иһиннэрин дьарыктыыллар. Николай Федоров бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Эти-сиини чэбдигирдэр харбааһын дьарыга доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго күннэтэ самородок бассейҥа ыытыллар. Оҕолорго адаптивнай харбааһын түөрт хайысхаҕа арахсар: хамсаныыга кэһиилээхтэр, көрбөт, истибэт уонна бытаан сайдыылаахтар. Элеонора Андреевна Устинова бу хайысхаҕа тренердээбитэ уон сыл буолла. Методиката адаптивнай спордунан дьарыктанааччылары туохха да хааччахтаабакка доруобай оҕолор бырагыраамаларынан эччийэр. Самое главное төрөппүттэри кытта үлэ барар. Төһөннөн төрөппүт эйиин поддержкалыыр оҕотун дьарыкка аҕалар буоллаҕына, ол эйиэхэ хаамай тутаах кыайыым буолар буоллаа дии. Төрөппүт эйиэхэ оҕотун бу маннык биэһэн кыраадыска даҕаны холобура дьарыкка аҕалаҕын диэн хайаата аҕыллаҕына хаамай главное ол онтугата буолар. Элеонора Андреевна доруобуйатыгар киһилээх 24 оҕону спорка угуйар. Эдэр спортсменнар нэдиэлэҕэ үстэ балтараа чаастык дьарыктаналлар. Дьокуускайдааҕы төрдүс нүөмэрдээх оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Егор Герасимов Элеонора Андреевна дьарыгар 2021 сыллаахтан сылдьар. Кэскиллээх уол Благовещенскайга, Хабаровскайга бүтүн дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттан турардаах. Егор инникитин харбааһыҥҥа профессиональнай спортсмен буолар сыал-сорук туруорунар. Занятия не, не трудные, хоть, хоть, хоть здесь не скучное, самое главное. Глав... Самое главное – это снижать себе стресс. Люблю плавание, потому что мне это приводит радости, настроение и настрой на себя. Оҕо доруобуйата чөлүгэр түһэригэр тренер төрөппүтү кытта ыкса үлэлэһэр. Доруобуйаҕа хааччах спордунан дьарыктанарга мэһэйдэри үөскэппэт диэн Элеонора Андреевна санаатын үллэстэр. Ону таһынан доруобуйатыгар кэһиилээх оҕо дьарыкка, уопсастыбаҕа сылдьан дьону кытта алтыһан, билиитин-көрүүтүн хаҥатар. Онон тренер эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, уйулҕа өттүгэр эмиэ үлэлэһэр. Биһиэнэ хаамай улахан үрдүк ситиһии диэн биһиэхэ оҕолор доруобуйаларын тупсара диэн буолла да. Холобура, ДЦП-лаах оҕо кэллэҕинэ, ол оҕо доруобуйата быдан көнөр. Хаампат оҕо холобура нормально хаамар буолар. Кини уугу иһирдэҕинэ туохпар мышцата били расслабить буолар, ол иһин хаамар. Өйүнэн хааччахтаах оҕо буоллаҕына били эмиэ кэлэр буоллаҕа дии, биһиэхэ дьарыктана ол адаптация барар һэ. Хаһан да били дьиэҕэ олорор буоллаха оннук оҕо, ол иһин адаптация барар. Ол адаптацията диэн кини манна дьону сэргэни кытта кэпсэтии, атын оҕолору көрүү, ол оннук онтон аан бастакы туохха биһиэнэ оннук буолар буллааччы. Тренер төрөппүтү кытта ыкса үлэлэһэр буолан, оҕо дьарыгар, этэ-сиинэ, өйө-санаата сайдарыгар табыгастаах условияны тэрийэр. Убаастабыллаах төрөппүттэр оҕоҕутун кыра сааһыттан спорка угуйуҥ. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев инновационнай бырайыактары көрдөрүүгэ сырытта. Цифровой алмаас федеральнай форум чэрчитинэн өрөспүүбүлүкэ киинигэр IT-индустрия лидердэрэ, бизнес, наука уонна былаас бэрэстэбиитэллэрэ түмсэн, дойду цифровой сайдыытын хайысхатын быһаарсаллар. Быыстапкаҕа араас бырайыактары көрдүлэр. Холобур, оҥоһуу өйдөөх сиэккилэ киһи сирэйин сканнаан ылан, доруобуйа туругун тута кэпсиир. Маны тэҥэ атыы-эргиэн эйгэтигэр көмө буолар чат-боттар, суол алдьаныытын ыйан биэрэр карталар уонна да атын көрдөрүүгэ турда. Киэҥ араҥаҕа тахсыбыт бырайыактар бары билигин олоххо киирээри бигэргэтии түһүмэҕин ааһаллар. Лаборатория үс хайысханан үлэлиир. Бастатан туран местный проекторы грантовая поддержканан, хаччыннан көмөлөһөбүт. Өссө буоллаҕына бэйэбит направление исследовательская деятельность диэн. Ол онно буоллаҕына биһиги сахабыт тыла сайдарын курдук буоллаҕына большой языковой модельлэр хайдаларыгар көмөлөһөбүт. Именно датасет, данныйдары хомуйан биэрэбит. Өссө буоллаҕына Мерзлотаны кытта сыһыаннаах эмиэ проектаахпыт. Өссө биир хайысхабыт разметка данных диэн буолар. Ол онно биһиги модельлэр хатан хөпкө үлэлииллэрин курдук холобур картинкалары игин размечайдаан биэрэбит. Билин буоллаҕына биһиги бу соторутааҕыта саха тылын данныйдарын Сбер гигачатыгар ыыппыппыт. Кинилэр буоллаҕына билигин модельлэрин сахалыы саҥарар гына үөрэтэ сылдьаллар. Арассыыйатааҕы Ийэ күнүн көрсө бырабыыталыстыба дьиэтигэр Дьоруой ийэлэри наҕараадалааһын тэрээһинэ ыытылынна. Дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүүгэ, оҕону иитиигэ кылааттарын киллэрбит Саха сирин дьахталларыгар Дьоруой ийэ, Ийэ албан аата уонна даатын бочуоттаах бэлиэлэри туттардылар. Ону тэҥэ элбэх оҕолоох аҕаны ытык аҕа бэлиэнинэн наҕараадалаатылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков кэлэн иһэр Ийэ күнүнэн тус бэйэтэ эҕэрдэлээтэ. Наҕараадаламмынтан үөрдүм. Уон ийэ, уон оҕо ийэтин герой ийэ буолбуппунан олус долгуйан үөрэн турабын. Уонна махталбын тиэрдэбин дьоммор-сэргэбэр, чугас дьоммор күүс-көмө буолар аймахтарбытыгар, эбээлэрбитигэр, эдьиийдэрбитигэр диэбит курдук. Биэс оҕолоох, элбэх сиэннэрдээх уонна хос сиэннэрдээх кырдьаҕас киһи наҕараадалыппыта сүрдээҕин үөрэбин уонна правительствоҕа улаханнык махтанабын. Киин куоракка кочевник народтар ыккардылынааҕы матчевай көрсүһүү саҕаланна. Хас да күн устата Саха сирин Казахстан хамаандалара хабылык, асык атуу уонна биэс асык остуол оонньууларыгар бэйэлэрин маастарыстыбаларын көрдөрүөхтэрэ. Баҕалаахтарга маастар-кылаас ыытыахтара, онтон салайааччылар бу спорт көрүҥүн инники кэскилин торумнуохтара. Бу күрэххэ барыта 130-тан тахса спортсмен кыттыаҕа. Бүгүн биһиги бу бэйэбит түһүлгэбитигэр муһуннубут. Манна Казахстантан Асык-Атуу федерацията тиийэн кэллэ. Уонна үс спортсменнаах уолаттар, үс спортсмен кыргыттардаах уонна үс тренер кэллэ. Бу күрэхтэһиибит суолтала, суолтата улахан. Тоҕо диэтэххэ, аан дойдуга таһымнаах оонньуу. Бу народнай оонньуу, асык оонньуу уже тэнийэн билигин аан дойдуга кытта ыытыллар. Кыһын Саха сириттэн саҕалана бэстибээл чэрчитинэн оҕолорго шорт-трекка куорат онус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар күрэхтэһии буолан ааста. Араас саастаах уолаттар, кыргыттар уопсайа түөрдөн кыттааччы кылгас дистанцияҕа куоталастылар итиэннэ кыайыыга дьулуурдарын, физическэй бэлэмнэрин таһымын көрдөрдүлэр. Кыттааччылар таҥастара саптара ураты, хаҥкыларын быһахтара хаҥас диэки иэҕиллибит көстүүмнэри сөрү-сөп тигиилээх, эчэйииттэн харыстыыр куйахтары ирдэбил быһыытынан кэтэллэр. Оҕолорум 111 метр сүүрүөхтээхтэр, биир круг, 500 метр баалар уоккутары эле боотурда кэлбит оҕолор эмиэ улахан тугу сүүрэллэр дистанцияны уһун. Ата хорохтор боллана 333 метра сүүрэллэр, онна хасата 202 метр бар. Манан сонуну түмүктүүбүн, үүммүн нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Чэгиэн булу көрсүөххэ диэри. Ахсынньы ыйга үктэннибит күн доҕоттор, саҥа ый, онон саҥа саҕахтар баар буоллуннар бу ыйга. Онуттан билигин дьиэҕиттэн тахсаары үлэҕитигэр барар буоллаххытына, үлэҕэ үөрэххэ халыҥнык таҥнан күнү көрсөрбүт Сахабыт сирин киин куоратыгар арыый сытыы тыаллаах Ону киһи олохтоҥор. Кытаатын. Оннук. Оттон билигин биһиги Анаабырга тиийэбит. Ол курдук Анаабырга Николай Егорович Андросов кини бастакынан баһылыгынан үлэлээбитэ. Төрөөбүт дойдутун Анаабыр улууһун сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит киһи буолар. Кини туһунан билигин көрүөххэ. Төрөөбүт дойдутун, дьонун-сэргэтин уйгулаах олоҕун туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллан бэриниилээхтик үлэлиир киһи норуот дьолугар ананан кэлэр. Ол курдук Анаабыр улууһун олохтоохторо киэн тутта кэпсиир сатабыллаах салайааччылара Николай Егорович Андросов буолар. Николай Егорович табаһыт дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт буолан, туундара олоҕун бэрт үчүгэйдик билэрэ. Кыра сааһыттан өйдөөх, мындыр толкуйдаах, чаҕылхай оҕо буолара диэн биир дойдулаахтара бэлиэтииллэр. Николай Егорович Андросов сатабыллаах салайааччы, киһи быһыытынан үтүө дууһалаах, көнө майгылаах, сиэрдээх этэ диэн өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит Валентина Алексеевна Матвеева истиҥник ахтар. Өрөбүл диэн билбэт этэ. Суббота буолун, өрөбүл буолун кини постоянно үлэлиир. Пятница аайы биһиги прием посетителей диэн буолар. Ону биһиги ол биэстэн сэттэ аҕыска диэри олорааччыбыт. Чэ мин хоруйабын хайыыбын кини буоллаана дьоннору кыта кэпсэтэр. Наһаа үчүгэй кэпсэттэр, барыларын билэр. Аха, ону уонна постоянно проблемаларын быһаарар. Хоту сир олоҕун сайдыытыгар, олохтоох нэһилиэнньэ сүрүн дьарыктарыгар саҥа хайысхалары киллэрэргэ элбэх кинигэлэри, бырагыраамалары, концепциялары оҥорбута билигин да үлэлииллэр. Хоту дойду оҕото, ыччата таба иитиититтэн тэйбэккэ улааталларын ситиһэ сатыыра. Маныаха көс оскуолаларын тэрийсиигэ күүстээх үлэни ыыппыта. Эттэн, балыктан бэлэм бородууксуйаны оҥорон таһаарар улахан тэрилтэлэри тэрийэн Саха сирин олохтоохторо Анаабыр этин, балыгын амсайар кыахтаммыттара. Николай Егорович Тупаповын кытары мин сибээспин хаһан даҕаны быспат этим. Хаччы суох кэмигэр толкуйдаан толкуйдаан сир баайыттан харчыны оҥоруохха ылыахха иһин диэн толкуйдаан ити теманы улаханнык сөргүппүтэ. Кини онно программа оҥорон этэ алмааһы хостуурга улахан улахан сыратын уурбута. Улуу политическай уопсастыбаннай деятель, төрөөбүт дойдутун, итиэннэ Арктика олохтоохторун олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар үгүс сыратын биэрбитэ. Ол курдук, хоту сир олохтоохторун төрүт дьарыктара бултааһын, балыктааһын, таба иитиитэ, ону тэҥэ сир астааһына сүрүн дьарык быһыытынан сайдыан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэн олус баҕарара. Анаабыр улууһун киинин Сааскылаах бөһүөлэгин биир кэрэ бэлиэ миэстэтинэн Николай Егорович Андросов аатын сүгэр сквер буолар. Саха Республикатын судаарыстыбаннай деятелэ, Анаабыр улууһун бастакы баһылыга Николай Егорович Андросов төрөөбүт түөлбэтигэр Анаабыр улууһугар эрэ буолбакка, бүттүн Саха сирин үрдүнэн улахан сүдү суолталаах үлэни ыыппыта. Онон биир дойдулаахтара киниэхэ анаан киниэхэ сүгүрүйэн аатын үйэтитээри маннык бэлиэ мэҥэ тааһын туруорбуттара. Николай Егорович Андросов аатынан сквер Сааскылаах сэлиэнньэтин олохтоохторун киин түһүлгэтэ. Улахан тэрээһиннэргэ, бэлиэ түгэннэргэ өрүү бу сквер Анаабыр улууһун олохтоохторун түмэ тардар. Анаабырдар киэн туттар, Арктика улуустарын олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар, төрөөбүт-үөскээбит дойдутун дьонугар үйэлээҕи оҥорбут үтүө киһилэрин аата үйэлэргэ ахтылла туруоҕа. Сардана Худогизова, Арсен Степанов, Анаабыр, Дьокуускай. Олус үчүгэй ити курдук үрдэ сүтүк биһиги Анаабырга ылдьытаатыбыт. Онтон күн доҕоттор биһиги студиябытын үрдэ үчүй киэргэтэр хартыына көрүҥэ бу уопсайынан биһиэхэ Россия художниктарын союһун чилиэнэ Иннокентий Корякин ылдьыттыыр кини хартыынатын бу көрөбүт. Мээнэ хартыына буолбатах. Оннук. Саха сирэ дьэ кырдьык даҕаны тарбахтарыгар талааннаах, дьоҕурдаах худуоһунньуктарынан, уопсайынан талааннаах дьоннорунан баай дии. Оттон Иннокентий биһиги дьэ саҥа сылы көрсө үгүс саха ыалыгар дьонугар дьэ бэлэхтээх бу хартыыналардаах халандаарын элбэх киһи кэтэһэр буолуохтаах. Иннокентий, үтүө сардана. Үтүө сардана. Саҥа күнүнэн Дьэ, илии тутуурдаах дьоҥҥор сэргэҕэр сырдатардыы кэпсиирдии кэллиҥ, дьэ эрэ. Саҥа олох диэн холобура бу хартыынаан биһиги көрөбүт мээнэ хартыына буолбатах дии тоҕо тоойдоххуна пазл диэн буолардаах Бу картина пазл. Ол аата саҥа сылы көрсөн наһаа үчүгэй туох идея киирбит. Бу Чорон 21 век диэн тэрилтэни кытары бу наһаа үчүгэй подарочный диэн буолар буллааду. Пазл оҥордулар. Ону бу дьоммутугар эргэбитигэр көрдөрөр. Бу 50 на 70 размера. Кэмин бу көрөбүт, холобура хомуйдаххытына, бу мантан көрдөх холобура хартыына курдук көстөр. Чугаһан көрдөххүнэ мозаика. Буолар дьон таһааран баран маны хартыына курдук ыйыахха дөһөп. Ахан сүүдү киэргэтэр дии холобура. Ону улахан, хүрдээх улахан. Аха, тыһынча холобура баар итиннэ барда. Деталь. Аны бу интэриэһинэй диэн кыра оҕортон хаалаан кырдьаҕас киһитигэр, саастаах киһитигэр тиийэ дьарыктаныахтарын сөп. Ааха, оннук ээ. Ото бу худуоһунньук киһиэхэ маннык уруһуйгун, хартыыналаргын дьэ араастаан бу маннык гыныахха, туттуохха сөп диэн идеялары бэйэҕиттэн да таххыан сөп. Уонна оттон холобура кимнээх эрэ эмиэ этэн эмиэ маннык төрөөн тахсар буоллаҕа дии. Батта. Бу чороон хүрбэ бииристэри кытары дьэ үллэһэргэ хайдах санаа кэллини? Онтон биһиги үлэлээппит ыраатта дигинэ. Онно бу туга результаты пока маннык. Аа мин санаабар наһаа үчүгэй буолла. Өссө да инникитин икки хомуска да тахар тахсыаҕа уонна өссө атын даҕаны оонньуу көрүҥнэригэр эргинтэ. Мин уруһуйдарым тахаллар. Онон миэхэ хаттара наһаа үчүгэй. Мин үлэлэрбин маннык дьон эргэ өссө киэҥник көрүөтэ буолла. Сонун. Тон өссө холобура халандаар баар бу үрдэ үчүгэй барыта хахалыы уһуруллубут, онуттан Бу Иннокентий Иннокентьевич уруһуйдара, хартыыналара, холобур, бу итэҕэл хартыынатын көрөҕүт иһигэ олунньуйга, кулун тутарга, эбэ. Хартыыналаргын, холобура, хаҥа хартыыналар төһө киирдилэрий бу 2026 сыллаах Бу календарынан көрдөххө буоллаҕына бу дьулус тутан турар календар барда. Сибиэһэй үлэлэр. Сибиэһэй. Бу билигин кэлэн иһэр сылбыт уот умайар уот. Таптал диэн көрүү. Дьөһөгөй. Тугунан бу манна дьөһөгөй темата барта киирэ сылдьар. Бу таптал урукка дии. Ох, ити хаҥа үлэлэр. Ээ, бу ми хаҥа дии. Көрбүтүм Аңайга барыгытыгар маннык таптал баар буоллун. Олох наһаа сөйдү. Вай, бу наһаа хайыҥҥа. Бес ый диэн. Оны хас биирдии уруһуй бэйэтин ыйыгар сыһыаннаах курдук дии. Онтон оннук Хайдах талаҕытый хартыыналарын? Ото бу хартыыналар бэйэлэрэ ханна туспа эмиэ хартыына буланнар? Тус туспа дьылҕалаахтар хартыына. Аха. Сорохтору буотун ханнар айаннаатылар, бэйэлэр бааллар. Оннук. Хартыына иһин биир ханнара тиийэн наада, бэйэтэ туһунан дьылҕалаах буолар. Атылах манык саамай өрө тутар, таптыыр, харыстыыр туохтааххын ду, үлэлээххин да эбэтэр оннук диэн хоһута холобура Атын мин барыта иһин биир Хартыына барыта худуоһунньукка барытыгар айар киһиэхэ иһин биир туох буолар. Бэйэтин оҕотун курдук. Биллэн турар. Иннигинэн киһи баран хааллаҕына киһи аһыйар хайдара курутуйаҕын даҕаны. Микэники ахта сылдьан ханна сылдьар буолла хайдах туруктаах туох дьоҥҥо тиийэн турар орохторун билбэккэ да хаалан бэлэххэ баран аллаан ханна тиийбитин. Ото ти биир хартыына, онтон ол хартыынаны хат уруһуйдаатаххына эмиэ олох атын буолара. Оттон хат оҥорор наһаа ыарахан. Хатыламмат дии. Оннук турукка киирээһин олох атын буолар. Кииримиэххэ да сөп. Быһыы турукка киирэммит оҥорор буоллахпыт дии бу үлэни. Ханнык эрэ конкретный турукка киирэн. Иннигинэн повторигина ыарахан. Оҥор хатаҕапын. Бу халандаардар атыыга таҕыстылар дуу? Халандаардар атыыга Таххан бэйэбин кытта билсэн атыһыктарын дьоҥҥо эргээ бэлэхтиэхтэрин сөп. Отон бу мозаика? Мозаиканы буллаана чороон 21 век маҕаһыыннарыттан бу күнтэн атыыга таххар диэтилэр. Аны билсэн бараҥҥыт тиийэн. Илэр сылга Дьөһөгөй сылыгар дьэ анаан-минээн бу тахсыбыт оннук тыыннаах тыыналар буоллахтара дьэ. Бу ис хоһооно бу туохпут оруобуна хөп түбэрэбит. Бу урукку үлэм дигинэ. Только бу блин уот кыһыл Дьөһөгөй сыла иһэр диэн восточный календарынан дьэ. Ону мин санаабар бу наһаа үчүгэй. Иэйэхсит уонна бу именно саҥа олоҕу кэрэһэлиир үлэ. Наһаа үчүгэй. Ис хоһооно мин санаабар наһаа табыллыбыт. Саҥа сылга. Уонна туох дииллэрэ бу Иннокентий хартыыналара кырдьык туора маннык ураты аптаах-алыптаах күүстээх уонна киһиэхэ кырдьык ситиһиини дьоҥҥо сэргээх хайдар били баҕарар баҕаларын толорор алыптаах диэн эйиэхэ эппиттэрэ дуу? Кыралаан оннук маннык киирэр эрэ дьон үөрэр-көтөр бэйэлэрин туохтарын этэллэр. Адар тардан ылаллар диэ. Ис хоһоонноох киирдэр мин бэйэм турукпун оҥорор буллаам диигинэ. Онон дьоҥҥо ол дьон сүрэҕэр үөрдэрэ көтүтэр миэхэ өссө кынаттыыр буоллаҕа. Кынаттыыр дьэ. Ачүй, Иннокентий махтал, онутун чахчы улахан кэмэйдээх хартыына буолар эбит. Ити күөх экран көрдөрөрү дуһуоҕуду. Мэхэнэ барыта көрдөрөр буолуохтаах. Но бу маннык холбора саҥа олох диэн холбора мозаиканы ыллыгыт, ылан барыҥыт ханна эрэ күлэйдиигин барар буллаххыт да, ханна эрэ көтүөм баҕарар. Холобура шүй хоппо, кытаанах үчүгэй холбора самолетун да көтөр буллаххына маннык үчүгэй тиийэр алдьаммакка. Онон саҥа сылы бэртээхэй үйэлээх бэлэҕинэн Көрсүҥ диэн этэбит. Ким эрэ ханна эрэ ынньана, ханна эрэ аймахтарыгар көтөр буоллаҕына. Уопсайынан көтөр наһаа үчүгэй дии. Мин биир бэйэм наһаа үлүбүнэн эбилигин. Ханна барыаххын баҕараҕыный? Холобура, бу чугаска этон бу Маннык тымныыларга хайдара киһи сылаас иин дойдуга барыан баҕарар. Онон билигин биһиги Көтөр алга киирдэхпинэ мэлдьи биһиги бортпроводниктар көстөллөр дии. Наһаа үчүгэйдэр, наһаа кэрэлэр, кыраһыабайдар диибин диэн ол туһунан дьэ билин биһи билсиэххэ бортпроводник туһунан сюжета Сколон Семенов бэлэмнээтэ. Статистика көрдөрөрүнэн хас биирдии киһи сылга саатар биирдэ ханна эрэ көтөр, уоппуска дуу, дойдутугар дуу ыраах айаҥҥа турунар. Онуоха Якутия авиакомпанияны ылан көрүөххэ. Биир сыл иһигэр Дьокуускай куораттан тыһыынчаттан тахса рейси оҥорор эбит. Көтөр алга киирэн кэллибит. Миэстэбитин булан олордубут. Биһигини кимнээх көрсөллөрүй саамай сөп. Үөрбүт-көппүт мичилийбит сирэйдээх уонна ураты эйгэни олохтуур бортпроводниктар. Арай кинилэр олохторун ис-иһиттэн арыйан көрдөххө хайдаҕый? Маҥнай санаатахха, көтөр аалга арыаллааччылары дьон баҕатын, хаппырыыһын толорор өҥө үлэһиттэрин курдук саныахха сөп буолуо. Эрээри оннук буолбатах. Бортпроводник салгын устун көтөн иһэр аалга биир сүрүн миэстэни ылар үрдүк таһымнаах исписэлиис. Кини эбээһинэстэригэр бастатан туран аал иһигэр куттал суох буолуутун хааччыйыы, ыксаллаах түгэҥҥэ тута миэрэлэри ылыныы, дьон олоҕун көмүскээһин буолар. Они обучены ежегодно проходит подготовку мы в авиационных учебных центрах по отработке действий при возникновении пожара на борту воздушного судна, при эвакуации, это может быть эвакуация на сушу или может быть на воду. Также у нас бортпроводники оказывают первую медицинскую помощь, это очень важно, они тоже обучены и проводят и сердечно-легочную реанимацию, и оказывают доврачебную помощь, если требуется. Бу Анжела Винокурова кини Горнай улууһуттан төрүттээх. Якутия авиакомпанияҕа үлэлээбитэ хайыы үйэ аҕыс сыл буолбут. Күн бүгүн кини аҕа бортпроводник үрдүк аатын сүгэр. Бастаан кэлэригэр омук тыла исписээлинэстээх кыыс икки нэдиэлэлээх үөрэх ааспыт уонна тутатына маҥнайгы рейсигэр көппүт. Үлэ кытаанах эрээри киһиэхэ элбэҕи биэрэр аналлаах диэн санаатын үллэстэр. Эрдэтэн билэбин ханна көтөрбүн. Холобура, хассын Москваҕа көтөөрү сылдьабын, алта чааска хассыырда. Ол аата биэс аҥаарга дьиэбиттэн тахан самолекка барабын диэн буолбатах. Ол аата мин үлэбэр балтараа чаас иннинэ бар буолуохтаахпын, түөрт аҥаар чааска. Онтон аны туран оҥосторбор өссө биир чаас эрдэ туруохпун наада. Туораттан көрдөхө кыдьык наһаа үчүгэй курдук. Сылдьабыт, ханна эрэ көтөн күүлэйдиибит, тиийэммит, үчүгэйдик сынньанан ылабыт, сири-дойдуну кэрийэбит. Ол эрээри иһин биир хас биир үлэ иһин биир ырыхтардаах. Ол курдук оту биһиэхэ ынырык нестабильный график диэхпин баҕарабын. Хаска баҕар турарга бэлэм буолуохтааххын. Хасыра тоҕустан киһи биэскэ дыл буолбатах. Дьиэ кэргэннээх буоллаххына өссө ыарахаттардаах дьиэ кэргэҥҥин аҕыйахта көрсөҕүн, оҕон мероприятиетыгар аҕыйахта сылдьаҕын, түбэспэккин диэххэ сөп. Вот ити түнэн оттон ыарахан соҕус дии саныыбын. Ахтаҕын. Ол иһин миэхэ Дьокуускайга көтөр именно направление хаамый өркүүтүүлээх, хаамый баҕалаах буолар. Уочараттаах айан иннинэ хас биирдии үлэһит бырааска көрдөрүнэн доруобуйатын туругун кэтэнэр. Барыта үчүгэй буоллаҕына наадалаах эми-тому харайар аптечканы ылан баран үлэтин барылын кытта билсэр. Анжела аҕа бортпроводник буолан атын коллегаларын мунньан брифинг тэрийэр. Онно булгуччулаах инструктаж, быраабылалары өссө биирдэ санатыы киирэллэр. Ол хаамыылары ааспыттарын кэннэ биирдэ рейскэ туруналлар. Эппиккэ дылы, бары кыһамньы пассажир туһугар. Конечно, оттон 162 киһи быыһыгар араас настроениелаах дьоннор бааллар буо дии. Ким эрэ баҕар үөрүүлээх онун истэн дьиэтигэр үөрэ-көтө баран иһэрэ буолуо, ким эрэ баҕар хомолтолоох сонун истэн көтөн иһэрэ буолуо. Ону биһи эрдэттэн били пассажирдары көрсөрбүттэн иһин биир кэтээн көрөбүт дьону. Ким хайдах туруктаах кэлбитин, ким хайдах настроениелааҕын, ону иһин биир били ким эрэ баҕар ыарытыйара буолуо, иһин биир көстөр. Онно иһин биир улахан болҕомто уураҕын. Ортотунан биир бортпроводник ыйга 80 чаас көтүөхтээх, ол аата быһа барыллаан сүүрбэччэ рейс тахсар. Биһиги дьоруойбут уопутугар тыһыынчаттан тахса айан буолан ааспыт. Анжела билинэринэн хас биирдии турунуу уратылардаах эрээри үксэ санаа хоту буолар. Арай биир эмит түгэн өйгө-санааҕа өр кэмҥэ хатанан хаалар. Хаамай өйдөнөн хаалбыт рейсим диэн мин биир рейси саныахпын баҕарабын. Ити Чукотка, Анадырь, Якутск. Онно буллаана туох эрэ интернет проблеманы быһылаах этэ Анаадырга, ол иһин биһи билбэккэ сылдьыбыппыт хас пассажирдаахпытын. Онно пассажир кэтэһэ турдахпытына, ары биир эрэ пассажир кэлбитэ. Ол иһин целый Боиҥҥа 162 миэстэлээх Боиҥҥа биир эрэ пассажир баар этэ. Онно күлүүлээҕэ диэн өссө били аллараа грузчиктар тураллар была били багаж көрсөөрү, ону кэтэһэҕэ турбуттар, ону биир эрэ чемодан кэлбит эгин. И все что ли инди. Ону хадыр өйдөөн хаалбытым. Оннук эмиэ буолар эбит. Оннук эмиэ буолар, аха. Ону ол киһи эмиэ круто дии видео ставин. Я снял Боинг дии ага. Ол киһи бу киһи баар дии. Оннук буолан ылын сөп. Билдэбит, аха. Халлаан устун көтөр үлэҕэ идэлэригэр бэриниилээх эрэ дьон тулуйан тэһийэн сырыттахтара. Үлэ аайы баарын курдук син биир сылайыы, чуҥкуйуу эмиэ үгүстэригэр көстөр. Ол эрэн, өр кэм бэриниилээхтик үлэлээтэххэ, кынаттаах аалы улам таптыыр, ыраах тэйдэххэ суохтуур буолар эбиттэр. Наһаа таптыыбыт самолеттарбытын, наар эмэрийэ сылдьабыт, харыстыыбыт. Ким эрэ хаддер маннык ритуаллаах буолар, ким эрэ маннык көтүөн эмэрийэн ылар, ким эрэ маннык самолет муннутун үчүгэйдик эмэрийэн ылыан сөп. Мин буллаҕына оттон урут оскуолаҕа сылдьан үчүгэй сахалыы маннык алгыс тыл курдук бэйэбэр этэргэ үөрэппиттэрэ. Ону наар испэр этээччибин. Хатыр үчүгэй баайы. Коллективым да үчүгэй баайы бары бэйэбитигэр истиҥ баасыганнаахпыт. Бортпроводниктар уопсайынан хадыр мынык туспа баайы категория людей диэхпин баҕарабын. Олус туох баайлар аһаҕастар, хадыр мынык культурный баайлар, бэйэбитигэр наһаа көмөлөһөбүт, поддержкалаһабыт, бэйэбитин барыбытын билэбит. Хадыр сылаас баҕайы. Якутия авиакомпания биир тутаах үлэһитин кытта сэһэргэһэн баран, бортпроводник үлэтин иһинээҕитин кыратык да буоллар быыһын сэгэтэн көрдүбүт. Бу идэ үчүгэй да мөкү да өрүттэрэ үгүстэр эбит диэн өйдөөтүбүт. Кытаанах режими кытта ыра санаа үлэтэ, сиртэн тэйиини кытта ону барытын учуоттуур үчүгэй хамнас уонна бу үлэҕэ ким баҕар кэлиэн сөп эбит. Саамай сүрүнэ үрдүк үөрэх, баҕа санаа уонна тулуур. Эбэр буоллахха, 445 сааска биэнсийэҕэ тахсыы эмиэ бу үлэ үтүөтүгэр киллэриэххэ сөп буолуо. Түмүгү бэйэҕит оҥостоҕут. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Аата булбут да диэн баар ээ. Бу, маннык диэҕэ хаччы да манньаҕа олорбох. Төһө каларын хуйа иһиэхтааххын бу? Куттаныман олот. Барыта төбөбөр бар. Аны кнопканы эрэ баттыырым хаалла. Дьэ, бүгүн эмиэ биһиги сериалбытын көрүөхпүт. Иччитэх дьиэ сериал Саха телевизионтыгар бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Зоя ролун толорооччу Саргылана Чымыева үтүө сарынан. Үтүө сарданан. Саргылана үтүө сарсыарданан. Дьэ, сериалы көрө сылдьаҕын. Бэйэҕин туораттан көрөр хайдах эбитий? Атын туораттан көрөр наһаа дьикти. Хайдах эрэ атыммаай курдук. Дьон төһө уруйарый, бииргэ үөрэнэр доҕотторуҥ, дьиэ кэргэниҥ? Аха, уруйаллар хас күн аайы. Көрө кэтии сылдьаллар диэн дьэ. Аха. Устудьуоҥҥун. Устудьуоннар күннэрэ хайдах аҕалынарый? Студеннар күннэрэ ата сарда аҕыстан киэҥ Сөп. Сериал оттон хайдах уһуллубутай, кэпсээн, уһуллан бараҥҥыт күөх экраҥҥа араастаһар дуу, ханнык эрэ элбэх баҕайы туох эрэ быһыллыбыта булуу, эбэтэр төттөрүтүн? Аха, уонна кастинг бастаан кэлээһинин кастинг болор буллаа дьэ. Атын кастинга бастаан ыҥырбыттара манна. Аны кэлэн сценарий аахпытым, онтон это уже эмиэ аҕыйах күнүн билэриэхпит диэбиттэрэ. Антон уже эттэн эрийэн эпиттэрэ. Аха. Ото оруолгун хайдах ылынныгыный? Тутаһын бир бастаан сценарий кытары билсиһэргэр бу оруолу эн Атын ылынааһының. Так ырадык ыарахаттардаах этэ. Туох ыарахаттардааҕый холобур? Атын ити туга, например, ити уол воображениетын воображениетыгар баар Зоята ол тумиэхэ ыарахан этэ. Интириэһинэй. Ол эрэн интириэһинэй буолуохтаах да. Холобура, устуу өттө, команда аһаталлара сиэтэллэрэ. Бастакы уонна холонуҥ буоллаҕа дии киинэҕэ уһуллуу. Камераҕа оонньооһун, киинэҕэ уһуллуу. Хайдах эбитий уопсайынан киинэҕэ бу оруолга киирии буоллун, уопсайынан бу үлэ хаамыытыттан режиссер төһө сүбэлээтэ-амалаата? Атын били бастакы холонуум буолан барытын интэриэһинэй, барыта ураты, барыта хаҥа. То онно маннык режиссербут барытын шивадегитен биэрэр этэ, маннык гынын, бу бу хыанаҕа маннык гынын, индия курдук барытын шивадик бары хүбэлииллэр этэ. Төһө элбэхтэ дубеллаабыккытый? Атын ыарахан хыаналарга Аста даҕаны. дубльлааччыбыт. Ханна уһуллугутуй ити? Уус Алдан Хуоттуга. Суоттуга буолла дии. Оччотугар тун хынньана сылдьар каникулун кэмигэр сайын кэмгэ уһуннаҕын дии. Өтүлү өтүлү уһуллан баа ол да ол. Аргылана аты бэйэн маннык итэҕэйэҕин да холобура чараас эйгэҕэ, маннык чахчы туора иччигэ, абааһыга. Атын итэҕэйэбин аха. Көрө сылдьыбытын бэйэн? Көрө хумараан. Дьэ Оттон киинэҕэ уһулла сылдьаҥҥын холобура бэйэҕин туораттан төһө кэтэнэн көрөр этигини биитэр били уһуллугут уонна тэҥҥэ көрөн истиҥ дуу? Это оннук хаячым суох. Критика өттүгэр бэйэҕин төһө критикаланаҕыный? Ата, например, бу маннык ыныам суох этэ, лучше маннык хаҥарыам этэ дии курдук. Хин биир маннык сериал били сериал тахабытын кэннэ көрдөҕүм дии. Аны иһин биир маннык гыныахтааҕа дии. Одиник кымаккыбын дии баалар этэ. Билигин хаһыс курска үөрэнэҕиний? Ханна үөрэнэҕиний уонна? Мин СУФУга үөрэнэбин, мединститутка иккис курспун. Ол та бүтэдэхэ быраас буолаҕын. Стоматологтун. Саргылан, оттон Зоя туһунан кэпсиэххэ, дьоруойбут халгы хайыырый туу гынар спойлердыбыт эбитэр. Атын дальше көрөн иһиэхтэрэ. Дьоннорго. Ото дьэ бу уолгун кытары, уоланы кытары оонньуур хайдах этэний диэн. Иккиэн холобура бу киинэҕэ хаҥ холунан эрэр дьон буоллаххыт дии. Хайдах этэй? Атын хим биир ыарахан этэ. Манна хим биир эчиллэн, хайаан, чугайдык хайаччыбыт. Саргылана, бэйэн сериаллары көрөҕүн? Уопсайынан киинэни төһө көрөргүн сөбүлүүгүнүй? Көрөбүн. Саамай сөбүлүүр киинэ ханныгый? Вообще в общем, либо... В общем и целом. Атын, если честно, наһаа оннук турецкая именно түн көрөбүн. Холобур, бир сериаллары көрөбүн. Серкан Бала тигин диэн, да? Билигин халгы өссө оруолу оонньоо диэтэхтэрин киинэҕэ уһуллуоҥ этэ дуо диэн. Хөбүлээтиҥ. Хөбүлээн аха. Аха, сөп. Дьонон киинэбитин салгыы көрүөхпүт диэн дьэ. Махтал Сардаана кэлэн ыалдьытаабыккар, кэпсээбиккэр уоннаттан сөбүлүүр сериалгын ол гынан эппэтин. Билин угуйукка барыахпыт, ол онно миэхэ этээр бэйэбэр сөп. Арахсыман күндү көрөөччүлэрбит, уоннаттан иччитэх дьиэ сериал бүгүн киэһэ биһи көрөбүт 9 чааска. Киэһэ тоҕустан көрүөхпүт, уоннаттан билигин саҥа чааска көрсүөхпүт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит баргытыгар үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтиибит. Ахсынньы бастыы күнэ Халандаарга саҥа ый, онон дьэ саҥа ханааллар, саҥа идеялар барыта олоххо киирэллэр бу ыйга. Хэп. Барыта ыйбыт, сылбыт аадьы түмүктэнэн эрэр бу сылга былааҥҥытын өскө толоро илик буоллаххытына, хана арҕааман эһэ курдуктар элбэхпит. Онон кыах баар, тут биир күн бар ханаан көр, былааҥын толороргор. Онон дьэ кытаатын диэн этэбит. Хас биирдии үүнэр күнү биһиги туһалаахтык, көдьүүстээхтик, астына дуоһуйа атаарыаҕыҥ сөп. Оттон билигин саҥа чааска үктэннибит. Бу чааска эмиэ биһиэхэ олус элбэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ уонна Саҥа дьыл диэн аптаах-алыптаах ырыанан биһиги бүгүн эпиирбитин киэргэтиэхпит. Оннук. Уонна бүгүн харыйа уота сандаарар аан бастакынан Хахабыт сирин киин куоратыгар күн доҕоттор, онтон дьэ улуустарынан барыаҕа үгүс элбэх тэрээһиннэр баар буолуохтаахтар. Эһиги улуускут киинигэр онтон төһө кыалларынан сылдьыҥ, онтон халыҥнык таҥнын диэн этэбит. Онтон бүгүн хомойуох иһин тымныы оҕус сытыы тыаллаах. Онон холобура шарфик диэни туттун, баанын умнумаҥ. Ол эрээриттэн эрэнэбит. Холобура бу халлааммыт туруга аа-дьуо хайыаҕа диэн, тыалбыт астыаҕа диэн. Аха, сөп. Оннотон бүгүн Саха телевидениетыгар бу сандаарыччы умайар дьэ харыйаларбытын көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 35, илин эҥэр 34, соҕуруу улуустарга хүрбэт оҕус, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 2, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн, Арҕаа улуустарга 39, Халыман Дьигир улуустарга 36, Дьааҥыга төрдүн 2, Хотугулуу арҕаа улуустарга 37 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 34 кыраадыс тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит, сандаарыччы умайар харыйаларгытын дьиэҕитигэр эһиги туруордугут дуо? Туруорбут буоллаххытына биһиэхэ хаартыскалааҥҥыт, ыытаарыҥ, биһиги үөрэ-көтө көрдөрүөхпүт. Сөп, оттон билигин? Билигин көрөбүт, сонуннарым ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха сири информационнай биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Дорооболору. Киин куоракка полярнай пилота суох көтөр аппарат киинэ Уһук Илин округка дроннары оҥорон таһаарыыга бастыҥ буолуоҕа. Бу курдук сыал-сорук туруоран киин үлэтин саҕалаата. Кииҥҥэ дроннары хомуйууну эрэ буолбакка, оҕолору уонна устудьуоннары пилота суох көтөр аппараакка үөрэтэри былаанныыллар. Киин үөрүүлээх арыллыытыгар үлэ уратытын туһунан кэпсээтилэр. Полярнай пилота суох көтөр аппараат киинэ Россияҕа сүүрбэх сыһынан буолар. Биһиги бүгүн бу форумҥа цифровой алмааска кыттабыт. Биһиги 5 сыл бу хаҥа технологияны көтөр беспилотная авиация беспилотниктарынан туттабыт. 5 сыл буолла. Онно биһи үллээппит элбэх комплексный кадастровой работы диэҥҥэ үллээппит. Ону таһынан линейный объекттары, газ, суол устабыт. Ону эти быйыл буолбут Өймөкөөҥҥө, ону Муомаҕа халаан уута буолбутугар фото-видеофиксацияҕа эмиэ кытыыппыт Минсельхоз линиятынан. Сибиир уонна Африка университеттарын ыккардыларыгар бииргэ үлэлээһини сайыннарар кыаҕы консорциумҥа ыырыттылар. Төгүрүк остуол тирэхтээх сайдыы хотугу пуорум чэрчитинэн ыытылынна. Кэпсэтиигэ Арассыыйа уонна Африка үрдүк үөрэх кыһаларын бэрэстэбиитэллэрэ, чинчийээччилэр уонна култууралар иккардыларынааҕы сибээс экспертара кытыннылар. Ол курдук консорциумҥа култуура араас көрүҥүн харыстааһыҥҥа уонна үөрэхтээһин холбоһуктаах бырагырааммаларын оҥорууга үлэ былааннанна. Бу манна Сибиир хаста улахан вузтара уонна хастаҕаны Африка университеттара киирэннэр бииргэ үлэлиибит. Би Африканы кытта үлэлээбиппит олох бу тортааҥҥа диэххэ наада 2 сүүрбэкки сылтан үлэлиибит. Онтон ол бу үс сыл иһигэр элбэх ситиһиини оҥордубут диэххэ наада. Оннуттан студеннарбыт элбииллэр, уонна науканан эмиэ бары бииргэ дьарыктанарбыт үчүгэй. Онно культураҕа эмиэ үлэлиибит. Бу быыстапка тэрийдибит ити Үргэлли арт-галереяҕа билигин хаар суох сирэ диэн үчүгэй баай быыстапка буола турар. Ити университет Дуалы Нкангасамба диэн культура институтун кытта бииргэ тэрийбиппит. Саҥа дьыллааҕы күүтүүлээх сынньалаҥҥа дьиэ кэргэнинэн тас дойдуга сынньана барар былааннаммыт буоллаҕына, онно эпидемическэй балаһыанньаны билсэр ирдэнэр. Маннык иһитиннэриини тустаах фирмаҕа Роспотребнадзор уонна аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтин сайтарыгар көрүҥ, итиэннэ медицинскэй көмө тас дойдуга хайдах оҥоһулларын билэр ордук. Маны сэргэ сыстыганнаах ыарыылары утары быһыыны эрдэттэн ыларга ыҥыраллар. Аан дойду эпидемиологическай ситуациятын Роспотребнадзор күннэтэ периметр система нөҥүө кэтээн көрөр. Ол түмүгүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ бу ааттаммыт дойдуларга лихорадка чикунгунья, лихорадка денге западного Нила, ону таһынан холера, сибирская язва, бруцеллез курдук ыарыылар бэлиэтэнэллэр. Сынньалаҥҥа барыах иннинэ бастатан туран быраастан консультация ылыаххытын наада. Кини доруобуйаҕыт туругуттан көрөн инфекционнай ыарыылартан утары профилактическай вакцинация ыытыан сөп. Тыыннаах харыйаны кэрдиигэ ирдэбил күүһүрэр. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар чугаһаан, харыйаны бэлэмнээһиҥҥэ ирдэбил үрдээн, Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа министиэристибэтэ ойуур хаһаайыстыбатын сокуонун ирдэбиллэринэн туһунан санатар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар харыйаны эбэтэр атын мутукчалаах мастары бэлэмнээһин ыраастаныахтаах тыаҕа ыытыллар. Санатар буоллахха, Саҥа дьыллааҕы тыыннаах харыйаны сокуоннайа суох кэрдии иһин административнай эбэтэр холуобунай эппиэтинэс көрүллэр. Манан сонуну түмүктүүбүн, кэлэр эпиргэ көрсүөххэ диэри. Биһиэхэ хаарыскаларын көрөөччүлэрбит ыыталлар, махтанабыт, бастаан туран көхтөөх кыттыгыт иһин, иккиһинэн буллаҕына үөрэбит, тоҕо тойдукына астык харыйалар, дьон дьэ киэргэтэр да буолар эбит, көрүҥ ээ. Үчүгэй бу тиэргэннэрин киирэр ааннарыгар наһаа кыраһыабай харыйаларын туруорбуттар. Таба диэн, тымныы оҕонньор диэн, Гирляндатын этэ да барбаккын. Уурбут туппут курдук бэйэтэ олох наһаа кэрэчээн История дойдутун курдук дии. Сөп. Маннык олбуорга киирэр буоллаххытына мин бар бэлэхтээх эрэ киириэххитин наада. Тута олох тиэргэҥҥэ киирээти кытары Оны хаҥа дьылтыына. олох туспа фотозона курдук дии. Аха, сөп. Дьэ ити курдук хартыскаларгытын ыытан иһээриҥ эрэ. Нам улууһун бастыы хомустаах сылгы базаттан Хара уу диэн алаастан Ээ, наһаа үчүгэй дии бу. Наһаа үчүгэй эмиэ тиэргэммиттэр химэммиттэр. Теремок. Аха. Теремок курдукта үчүгэй баайы. Оны көр дьиэлэрин таһа эмиэ туох дии атын ду бу. Кыракый. Уоттаах да эбэтэр Уонна бу туох буруо уна унаарыйан турарын наһаа История курдук дии. Аха. Сөп. Онон дьэ хас биирдии итинник дьиэлэргэ, тэлгэһэлэргэ олох хаҥа дьыллааҕытын тута кэлбит. Өссө ыытын күндү көрөөччүлэрбит. Туох эмэ маннык хаҥа дьыллааҕы атрибутика, харыйаҕытын, эбэтэр турар илик былахна ханаатын түһэрмэн тоойдохна ахсынньы төрдүс күнүгэр туруоруктаахха точоонно бай-байылы туохтан Ааспыт нэдиэлэҕэ Мохсоҕоллооххо чемпионнаабыттара аны бэҕэһээ улуус улуус спартакиадатыгар абсолютнай чемпион буоллулар диэн тиит Арыы Хаҥалаһыттан дьэ бу курдук волейболистар хаартыскаларын ыыппыттар. Көрүҥ мохсоҕоллор тураллар. Маладьыастар. Чемпионнаабыттар. Онон дьэ ити курдук кыайыы көтөллөөх уонна үтүө сонуннаргытын ыыта тураарыҥ. Сөп. Билигин ахсынньы тохсус күнүгэр Иван Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин киинэ Кыайыы аҕыс сылыгар анаан киинэни сөбүлээн устааччылар сеттуонус аҕыс сылларга устан хаалларбыт киинэ докумуоннарынан билигин көстөр матырыйаалы билсиэҕиҥ. Үтүө сарсарданнан күндү көрөөччүлэр, мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Сэрии толоон хорохтубут хорсун буойуттары, тыылга эйэлээх олох иһин турууласпыт ытык дьоммутун кэриэстээн, Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан биһиги центрбыт «Подвиг в каждом кадре» диэн фестиваль тэрийээри бэлэмнэнэ сылдьар. Онно кыттыыны ылаллар Хэттуону саҕуона сылларга Сахабыт сирин Аҕа дойдулуу сэриитин бэтэрээннэрин киинэни сөбүлээн устааччылар 13 киинэ дөкүмүөннэрэ. Бу киинэ түгэнигэр эһи көрөҕүт, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар физкультура уонна спорт сайдыытыгар биллэр кылаатын киллэрсибит Назаров Илья Романович 1977 сыллаахха сэрии бэтэрээннэрин кыайыы күнүгэр устубутун. Өлөөн улууһугар Григорьев Денис Афанасьевич диэн хаартыскаҕа түһэрииннэн, кинокамераҕа устууннан дьарыктаммыт киһи олорон ааспыт. Манна көстөр Денис Афанасьевич Өлөөҥҥө Кыайыы күнүн сэрии тыыл бэтэрээннэрэ тыл этэллэрин устубута. Өссө биир киинэ дөкүмүөн Орто Халыма улууһуттан фестивальга кыттар Слепцов Николай Егорович устуута. Орто Халымаҕа Аҕа дойду сэриитин кэмигэр тыыл үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит, кыайыыны чугаһатарга сүҥкэн кылааттарын киллэрбит дьоннор бу киинэ түгэҥҥэ көстөллөр. Дьокуускай куорат аатыттан фестивальга кыттыыны ылар Тирскэй Эдуард Михайлович киинэ докумуона. Тирскэй Эдуард Михайлович устуутугар 1975 сыллаахха Улуу Кыайыы 30 сылын көрсө Ленин проспегынан уордьаннарын, мэтээллэрин иилинэн баран хааман иһэр бэтэрээннэри, Кыайыы болуоссатыгар тоҕуоруһа мустубут дьону көрөр кырдьык долгутуулаах. Онто бу манна көстөр Өлүөхүмэ улууһун олохтооҕо өр кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын техникумугар преподавателинэн үлэлээбит Березкин Леонид Васильевич устуута. Леонид Васильевич туттарбыт киинэ докумуоннара үйэ-саас тухары сыантырбыт көмүс пуондатыгар хараллан сытыа. Михайлов Марк Михайлович өр сылларга Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа преподавателинэн үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сылларыгар киинэ устуутунан сурутуулаахтык дьарыктаммыта. Бүлүү оройуонугар училищеҕа ыытыллар тэрээһиннэри кинокамераҕа устан хаалларбыта билигин көрөргө умсугутуулаах. Ол курдук Бүлүү улууһуттан төрүттээх Сэбиэскэй Союз геройдарын Николай Саввич Степановы уонна Николай Алексеевич Кондаковы сэрии бэтэрээннэрин уһулан үйэтиппитин көрөҕүт. Уус Алдан улууһугар Дүпсүн нэһилиэгэр республикаҕа космонавтика уонна авиация музейын төрүттээбит учуутал, энтузиаст Жирков Иван Данилович сэрии бэтэрээннэрин уонна Россия геройун Стрекаловскай Михаил Михайловиһы булан хаалларбыта фестивальга кыттыыны ылар. Улуу Кыайыыны уһансыбыт буойуттарбытын үйэтитээри «Подвиг в каждом кадре» диэн фестивальга араас улуустартан кыттар 13 киинэ дөкүмүөнүн сороҕотун билиһиннэрдим. Улуу Кыайыы өйдөбүлэ өлбөөдүйбэтин, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиллэ турдун. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт, көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук көрдүбүт биһиги үрдээх үчүгэй матырыйаалы. Антон биһи эһиэхэ эппиппит хаһан харыйаны туруоруохха сөбүн. Өтө биллэн турар, бүгүн үгүстэр турарар буолуохтааххыт, тоҕо тойдахына кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн бүгүн харыйаларбыт уоттара сандаарыаҕа. Маныаха дьон эмиэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан туруорар. Асын биһиги студиябыт эмиэ киэргэниэҕэ, остуоруйа дойдутун курдук кэрэ харыйалар туруохтара диэн этэбит. Онон дьаһасыҥҥы күнү күүтэбит. Оннук тулабытын, тулалыыр эйгэбитин бэйэбит тупсарабыт, киэркэтэбит ки. Онтон дьэ фэншуй этэринэн бу сыл үүнэр сыл ситиһиилээх, үллэр үптээх, табыгастаах буоларын эһиги баҕарар буоллаххытына анаан күннэр бааллар, ситиһиилээх күннэр. Ол хаамай чугастааҕы ахсынньы төрдүс күнэ буолар, табыгастаах күн тохсус, онус, уон сэттис, уон ахсыс, уон тохсус, сүрбэ иккис уонна сүрбэ тохсус күнэ буолаллар хөп. Дьэ бу күннэргэ эһиги анаан туруордаххытына, бу кэлэр сылгыт өссө элбэх ситиһиини, үөрүүлээх түгэннэри эһиэхэ бэлэх уунуоҕун. Онтон итэҕэйэр буоллаххытына, бу күннэргэ эһиги туруоруккутун сөп. Хаамай чугас күннэргэ. Эбээ мин бардым. Ээ, бэрэ. Ээ, тохтор тойом үчүгэй таҥыннын да. Ээ, дүгү дүгү дүгү. Тыктааттар тойом учуталларын иһин тылын истээр хэптэ. Туох бардым бардын угуннун ини. Таҥаскын иһин. Тыктаат, не гүлдү туоҕам. Телефоҥҥун иһин араарайаҕын. Хэптэ. Тыктаат. Алло! Алло, эбээ, мин Колябын. Эбээ, баһан сымыйаха харчы ыытыаҥ дуо? Бэрэ тойон мен бох тоҕотун номерден эрийдин? Онтон мин телефонум заряда бүтэн хаалла. Ол иһин табаарым номерден эрийбин. Төһө нааданы? 2 тыһыынча. Эбээ, только номер ысмыстан ыытыам, һап? Онно ыытаар. Аа, сөп, сөп. Э, бэрэ, тон дьоннорун тоҕо биэрбэттэрий? Алло! Алло! Хайа, бу хайдах хайдах? Хайдах хатын нүөмэртэн эрийэр? Бэйэтин нүөмэриттэн баар этит. Ийэ, мин кэллим. Ээ, хэп, хэп. Хай тойон, туохунуон? Аа, бэйэтэҥҥэ, этэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Аа, чэ бэт, оннук эрэ буоллун. Бээрэ, ити оҕоҕутугар эһиэ харчы биэрэҕит туһуохту. Ай, сотто маара хасырды биэрбитим дии. Ити бит эрэ маара хасырды миэхэ эрийэн. 2000-ны көрдөөтө дии. Аны туран боллоннан мин дьиктиргээтим ээ, нүөмэрэ олох атын. Ону эттим, хайбах тоҕо атын нүөмэртэн эрийдин диэппэр, зарядым бүтэн хаалла дии. 2000-ны көрдөөтө. Ысымыһынан ыыппыт нүөмэригэр мин уже 2000-ны ыыттым. Дьэ бу дьикти. Хабы кэллэ дии. Но, кэл эрэ манна олор эрэ. Эн бу эбээҕиттэн баһсар да туох хаччытын көрдөөтүн? Хаччылар да хаста да ыйыталбытым. Ото тойумаарын 2000-та ыыттиибитин. Мен икки Кырдьык эн эрийбэтэҕин. Точно. Ийэ, бааҥҥа эрийэн билсиэххэ наада. Билиҥҥи үйэҕэ мошенниктар элбэхтэр. Сэрэхтээх буолуохха наада. Түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэҥ, күндү көрөөччүлэрбит сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буолуҥ, ыгылыйыман, ыксааман, барыта тэҥҥэ буоллун диэн этэбит. Онтон хомус дьүрүскэн тыаһа киһини сылаанньытар, ыраастыыр уонна кэрэҕэ угуйар. Ол курдук Өрөгөй хомус күрэх хомус түмэлэ тэриллибитэ 35 сылыгар киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Ону көрүөххэ. Иэйэр-куойар хомус дьүрүскэнэ ыраахха диэри дьиэрэйэ көтөр, саха омук киэн туттуута буолан олох устун дьүрүһүйэр. Хомус түмэлэ тэриллибитэ 35 сылыгар ананан Өрөгөй хомус күрэх ыытылынна. Манна Саха Республикатын уустара хомустан композиция оҥорон бэлэмнээн кэлбиттэр. Хомус дьүрүскэн тыаһын, тиэмэни тэһэр ыйбыттарыттан дьүүллүүр сүбэ сыаналаата. Балаһыанньа быһыытынан устар 25 сантиметр үрдүктээх композиционнай үлэнинэн кыттыахтаахтар. Уопсайа барыта 15 уус кэлэн кытынна уонна сэттэ улуустан. Дьокуускай куораттан, Намтан, Ньурбаттан, Тааттаттан, Сунтаартан, Бүлүүттэн, Уус Алдантан кэлэннэр уустар дьэ бүгүн күөн күрэстэһэр уонна бэйэлэрин дьэ тургутуһар күннэрэ үүннэ. Талах курдаах Таатта уола Эдуард Тарабукин бу күрэххэ күһүҥҥэттэн бэлэмнэнэн бэйэтин композициятын аҕалбыт. Уус оҥоһугар Хомус Уйбаан илдьэ сылдьар муудараһын, норуокка тарҕатар билиитин-көрүүтүн бэлиэтээн киллэрбит. Композицион сырдык санаа диэн ааттаатым. Тоҕо диэххэ улаана бу бу хомус музейа тэриллибитэ 35 сыл буолла. Онно улаана ким Хомус Уйбаан тугун олоҕун аахпытым онно кини сырдык санаата холобура бу норуокка дьайдаҕай эдэр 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 көлүөнэ ыччаттарга холобура сайын туһалаах хамсаныы оҥорбут диэххэ буолсуйдуй Саха омук маанылаах инструменын хомуһу Саха уустара олус мындырдаан, өйдөрүн-санааларын ууран туран, охсон, таптайан, чочуйан оҥорон таһаараллар. Саха этигэн хомуһа уус илиититтэн айыллан тыллаах чыычаах ырыаһыта буолан, киһи уйулҕатын таарыйан эмтиир, ыраастыыр дьикти күүстээх, алыптаах дорҕоонноох. Туйтан. Күрэх чэрчитинэн араас дойдулартан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэн бэйэлэрин норуоттарын инструменнарын кытта билиһиннэрдилэр, хомустарын тардан дьиэрэттилэр. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара Ньурбаҕа күндү доҕоттор, бэлэмнэнии хайыы-үйэ барбыта ыраатта. Билигин дьэ туох тутулларый, хас көрүҥ баарый, итиэннэ төһө кыттааччы кэлэрэ күүтүллэрий, тохсус оонньуулар. Ол туһунан бу үтүө сарда кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Ил Түмэн ыччат дьыалатыгар, физкультураҕа уонна спортка сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Георгий Балакшин уонна Дьокуускайга олорор Ньурба спортсменнарын түмээччи, салайааччы Роберт Алексеев. Үтүө сырынан. Үтүө сырданан, Георгий Русланович. Номнуо икки тыһыынча хүрбэһэтте сылга. Бэһэтте сылга. Буолаары турар. Билигин кэллэ уже. Бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик номнуо бара турар диэн. Бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Оргкомитеттер иллибитэ Хаста уже туох буолбута, оттон үлэ уже хаҕалынан бара турбута. Холобур, туох бара турарый? Хаамытын кэпсиэххэ. Объектар тутулла тураллар. Төһө объект тутуллара? Объект тутуута хаҕаламмыта, стадион тутулла турар, ФОК тутулла турар, Чаппандаҕа эмиэ спортивный зал тутулла турар уонна өссө былааҥҥа Антоновка зал единоборств тутуллуохтаах уонна үтүө дьыаланан отон аастахпытына үтүө дьыаланан сүлээ объект киириэхтээх уонна күндээдэ. Тоҕус алта спортивный объект былааҥҥа бар. Үчүйде. Киэҥ далааһыннаах тутуулар биллэн турар холобура. От аҥаардас онно улахан аҥаардас спортивный объектыттан ураты атын объектар эмиэ тутуллар бу эмиэ оонньууга сыһыаннаах буоллар. Суол оҥоһуллуута, оскуолалар киириэхтаахтар, былаан быһыытынан оскуолалар киириэхтаахтар, балыыһа киириэхтээх. Субуусаны былааҥҥа аҥаардас спортивнай объектары булбакка, элбэх объект бар. Түн бу нэһилиэнньэ улуус тупса түһэрди Роберт Александрович. тупсарыахтара, өрө тардыахтара, уопсайынан дьэ Улуустарынан, нэһилиэктэринэн номнуо дьэ түмсэн үлэ күүстээхтик бара турар буолуохтаах. Биһиэхэ оттон дирекция тэриллэн бу хыл отто күүскэ уже үлэлэрин хаҕалаатылар. Дирекция Артур Янович Яковлев халайан оттон бу биһиэхэ 18 нэһилиэк бар. Улууспутугар уонна Ньурба куората. Эһи икки хамаанда турар булакыт хаһайыттар. Биһигиттэн пока биир хамаандаҕа сборнайбытыттан манна Дьуксу куоракка бэлэмнии сылдьабыт. Ону таһынан ити уопсайа 16 көрүҥнээх, онтон били женский, мужской диэн волейболга игровойдарга эбилэн уопсайа 19 көрүҥ хөп. Онтон 16 зачетнай ыараттан киисэрдии Ньурба району бэлэм сылдьар. Сборнайбыт уже формировкаланан дьарыктаммыта. Бастыы группа барбыт. Бастыы группа барбыт. Олох кытаанах исси болар була. Бастыы группа диэн оттон били нэһилиэнньэ ахсаанынан диэн улахан били туохтар диэн. Биһиги группабытыгар оттон Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Покровскай, Ленскай, Алдан, Нерюнгри, Мирный уонна биһиги киирэбит. Билигин номнуо хайаапкалар киирэн эрэллэр дуу? Уонна хас көрүҥ бар буолуой? Уларыйыылар бааллар дуу? Уопсайына 16 көрүҥ. Роберт Александрович эппитин курдук 16 көрүҥ, уонна үс көрүҥүгэр кыргыттар кытталлар. Волга кыргыттар бааллар, теннискэ кыргыттар бааллар уонна аэробика кыргыттар бааллар. Уонна то оонньуу бэлиэлэрэ тугуй талисманнара? Биллэр дуу эбэтэр билин олох? Талисмаммытын биһиэхэ бу оргкомитета дирекция киэнэ мунньахтаан уже бигэргэттилэр. Туох буоларый? Бу нэһилиэктэр эппитим курдук кэрийэннэр, бу нэһилиэнньэ дьонун ис санаатын, тугун атыстаһан оттон бу дирекция оргкомитета уопсайынан бу ахсынньы 11 күнүгэр манна Дьокуускай куоракка Ньурбалар түмсэр түһүлгэлэр буолаары турар. Оннуттан талисмаммытын, биһи Ньурбалар талисмаммытын онно кэлэн оттон биир дойдулаахпыт куоракка олорооччулар кэлэҥҥит ыалдьыттаан көрүөххүтүн сөп. Биһиги Ньурбабыт талисманыттан Мохсоҕол, Ньурба гербэтеттэн Мохсоҕол этэн, биһи талисмаммытын Мохсоҕолу таламмыт. Билигин уже комитет бигэргэтэн бу ахсынньы 11 күнэ буоларга оннуттан көрдөрүүгэ таһаарыахтаахпыт. Итиэннэ дьэ театрализованный дьүһүйүү. Улахан тэрээһин буолар. Булар түмсүүлэр Турба историятын, киэн туттар дьонун эргэтин сырдатар. Улахан түмсүү буолар. 11 чыһыла Роберт Александрович эппитин курдук земляктарбытын, куоракка баар земляктарбытын барылары ыҥыртыыбыт, ото куорат олохтоохторун эмиэ. Уже Тигун биир чыһылтан хаҕалаан уже как раз оонньууга сыһыннаах диэн ото оонньууга туохтаан уже дальше аһылгы эми үлэ барар буолла. Төһө кыттааччы кэлэригин биллэн турар биллибэтэ буолуо да билигин? Ханна? Оонньууга да? Оонньууга. Ото бу сцена спортсменнары улахана где-то 2000 спортсмен курдук булар, 1900 чэ курдук. Ото бу оонньууга сыһыннаах, ата судьялары туохтары барыларын аахтаххына представителлэри аахтархана где-то биэс биэс аҥаар тыһыынча киһи курдук буолар. Улахан тэрээһин чахчы баарын иһэппикки курдук. аһааччыларга. Аамай күүтүүлээх улахан буола Бэйэбит Олимпиада выпал. Как раз олимпийскай көрүҥнэргэ. То улахан тэрээһиннэр улахан эти Дети Азии бар, Игры народов бар, уонна Манчаары оонньууту эмиэ национальный көрүҥнэр спартакиадалар. Дьон эргэ уонна сөбүлээн күүтэр кэтэһэр. Ньурбалар күүппүттэрэ ыраатта ити оонньууну. Аста туохха кыттыбыттара эрдэ конкурстарга эмиэ биэс сылга Манчаары оонньуутугар да кыттыбыттара туохха 22 сылга ити бороҕоҥҥо буолбут эмиэ Игры народов элбэх күүтэн күүтэн туруулаһан туруулаһан дьэ туруулаһан туруулаһан дьэ күүтүүлээх оонньуу түүрбэһэт тылга то есть үрдүк Гытыахпыт даҕаны дьону көрсүөхпүт даҕаны. Стадион тутуута эйигин хаһан саҕаланара буолуой? Стадион тутуута уже хаҕаламмыта. Стадион киэнэ хаҕаламмыта. Быйыл алтон бырыһыаны бүтүөхтэр. Алтон бырыһыаны быйыл киллэриэхтээхтэр. Үчүгэй проект аҥаардас стадион эрэ буолбакка под трибуна ити үс тыһыынча миэстэлээх онно ол иһигэр манежтаах Ханнык да улууска оннук уоҕа булум яна. Баалар гынан баран. Дьэ, наачы. Ыалдьыттарбытыгар барҕа махтал буолуохтун. Дьэ, уонна 2027 сылга. Күүтэбит, күүтэбит. Биһиги бу спартакиаданы, спортивный оонньуулар норуоттар кэдилэрин буолбатах Саха сирин норуоттарын. Угуйук ол кэтэ көссүөхпүт. Бары спортсменнерге ситиһини баҕарабыт. Күн күбэй киһибит бу олоххо биһиги саамай олох киэн туттар саамай чугас киһибит биллэн турар биһиэхэ ийэбит буолар дии. Онон дьэ бу өрөбүлгэ биһиги бүтүн Россиятааҕы ийэ күнүн бэлиэтээн аастыбыт. Онотон өрүүтүн ийэлэрбитигэр махталлаах буолуоҕуҥ. Күндү киһим ийэм уруһуй күрэһэ ыытылынна. Бу туһунан дьэ Табаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын живопись салаатын уһуйааччыта Светлана Сивцева биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Сарданан. Дьокуускайдааҕы сэттис нүөмэрдээх орто оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Данилова үтүө сарданан уонна Саха сирин норуттарын музыкатын фольклорун түмэлин методиһа Алевтина Николаева. Үтүө сарда. Дьэ, бу күрэххэ төһө элбэх оҕо кытыннай, уонна дьыттан биһик сотору кэминэн көрдөрүөхпүт астык уруһуйу дии, ол инниттэ кэпсиэххэ. Биһиги бу музыка уонна фольклор түмэлэ сылын ахсын бу ийэ күнүгэр аналлаах араас хайысхалаах тэрээһиннэри, күрэхтэри ыытабыт. Ол курдук бу быйыл ийэ күнүгэр анааммыт күн күбэй киһим ийэм диэн ити өрөспүүбүлүкэтээҕи кэтэхтэн ыытыллар конкурс ыытылынна. Бу конкурска уопсайа сүүстэн тахса оҕо кытынна. 119. 119 оҕо, аха, 119 уонна бу өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан уонтан тахса улуус кытынна. Дьэ, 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 дьэ. Анатын бүгүн биһиэхэ бу Лилия Данилова ди хэттис нүөмэрдээх оскуола кылааһын үөрэнээччитэ. Онтон эн уруһуйгун биһи көрөбүт да? Үтүө сырдынан. Кэпсээ баһаалыста. Можно буду говорить на русском языке? Ага. Туох туһунаный ис хоһоонун арыйан биэр көрөөччүлэрбитигэр. Я написала маму в молодости своей в зимней традиционной национальной одежде. Угу. Я написала гуашью и хотела показать структуру с помощью поталя. Олох наһаа үчүгэй дии. Бөттөн үргээн олох омос көрдөххө Ити бастаабыт уруһуй. Бастаабыт уруһуй буолар дии. Ааха. Сөп. Бэйэҥ курһукка дьаҕын дуу, дышиигэ үөрэнэҕин дуу? Дышиигэ үөрэнэҕин. Ага. Уруһуйдургун хөбүлүгүн? Ага, как хобби. Как хобби дии. Аха. Хаһаҥыттан уруһуйдугун? Аас класстан? Пятый год уже. Это у меня выпускной класс. Выпускной класс те. Сөп. Аха, үчүгэй. Дьэрэ билигин Светлана Михайловна истиэххэ. Биллэн турар төрөппүт холбура өйүөхтээх, өйдүөхтээх оҕотугу баҕарарын дьэ Мин булаата төрөппүт уонна преподаватель быһыытынан мин булана бу табаҕатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар бэһис сылбын үлэлиибин. Ол арыйаат даҕаны мин кыыспын онно уруттарбытым. Аха, Уолим бу уже бүтэһик сылбыт буолар. Дьэ, дипломный үлэбитин токкуйдуубут хаҥа дьыл кэнниттэн. Чуну удьуорунан бэриллибит талаан да диэххэ сөп курдук эбит. Болар. Сөп, оттон бу 119 оҕо кытынна диэтибит, онон 119 уруһуй киирэр буллаҕа диэт чоҕуна. Манна оттон кылаастарынан көрдөххө хайдаҕай? Хайдах наардаан? Биһиги бу конкурспутугар үс бөлөх хараардыбыт сөп. Алын сүһүөхтэр, ол аата детсад саҕаттан үс сааһыттан сэттэ сааһыгар дылы орто сүһүөхтэр, орто сүһүөхтэр диэн холобур сэттэ саастартан 12 саастарыгар Ким фломастерынан, ким гуаһынан. Ким хайдах хааччах хуох, ким ийэтин хайдах көрдөрөрүнэн, таптыырын бу барытын уруһуй нөҥүө тиэрдэ сатаатылар оҕолор. Оҕолор төһө көхтөөхтөрүй осы маннык күрэхтэргэ? Маннык күрэхтэргэ оҕолор үрдээҕин диэн көхтөөхтөр. Саамай аһа үөрдэрэ диэн бу араас республикабыт араас муннуктарыттан кытталлара наһаа үчүгэй. Улуустар. Аха улуустартан. Саамай кырачаан кыттааччы Хас саастааҕый? Саамай кырачаан кыттааччы Уһуйааннар бааллар. Уһуйааннар бааллар үс саастаах этэ. Үс саастарыттан диэн буллаа ди. Бу эмиэ үчүгэй баа уруһуй дии холобур. Харандааһынан да? Харандааһынан. Оны Арааһына инэн киэргэтэллэр. Аны ити көннөрү уруһуй уонна ити анаан бу дышига үөрэнэр оҕолор уруһуйдара диэн эмиэ олох араастаһара буолуо профессиональнай таһым өттүнэн игин ини хайдах көрөҕүт? Олуну булаан дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ көрөр. Дьүүллүүр сүбэ. Аха, туһунан эмиэ этиэххэ дии хастаабын туһунан. Кимнээх дьүүллээтилэр? Дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ түмэлбит иһиттэн киирбиттэрэ. Түмэлбитигэр эмиэ бу уруһуйга сыһыаннаах үлэлиир хамсыыр дьоннордоохпут. Сөп. Онон наһаа үчүгэй. Оттон кимтэн ыйытык мааран Лилиян улаатахха туох булух маараны оскуоланы бүтэрдэххинэ? Планирую стать стоматологом. Ээ, оттон уруһуй бут ханна барар диэччи Как хобби будет. А, хобби будет. Сөп ээ. Өссө ханнык үлэлэрдээххини холбура иллэҥ бириэмэҕэр эмиэ уруһуйдуурум буолуо дии. Механабар олох. Тугу уруһуйдуургун сөбүлүүгүнүй? Портрет, либо айылҕа Айылҕа, пейзаж. Пейзаж да? Оччоҕуна били маннык били көрөн олорон айылҕаны уруһуйдуур эн кынаан да? Стараюсь. Да. Сааһын оннук болар. Сааһын дии. Күһүн эмиэ мин аасыкка баран испитим һэ бұны туох баар бытта бизнес киинде онно уруһуйдуулар оллар этэ маннык олох туохтар училищелар колледжтар биллэн турар һэ онтон астык этэ көрүөх олох киинэҕэ курдук. Аны үкчү түһэрэн ылаллар эбит. Онон Лилия ханнык худуоһунньуктары ордук эҥээрэҕиний эбэтэр уруһуйдары холобура эйиэхэ маннык кынаттыырый нуччалыы мотивациялыырый выставкаларга эн сылдьаҕын Красивые бывают. Вдохновение оттуда. Музей, да? Выставки. Светлана идьэ сылдьарым буолуо дии кыс. Ой, дьэ, дьэбин. Оҕолорбун барытын музейдарынан, туох бар выставкаларга барытыгар идьэ сылдьабыт. Билигин оттон оҕолор төһө уруһуйдуур талааннаахтарый, дьоҕурдаахтарый? Аныгы оҕолорго туохтара талааннара күстээх. Уонна билет уже техникабыт даҕаны хайдыылаах, краскабыт өҥнөрө да үчүгэйдэр. Блин, олох били этигылы хайдах баҕаралларынан, илиилэринэн даҕаны красканы ылан оҥоруохтарын сөп. Сөп бай. Короче, аныгы оҕо Условия баар. Условия оннук үчүгэй буолар. Бидде имите хайдара биле маннык мастер-класс игин буолалар бытта дихин бир араас холобура студиялар игин дьонно ин баран Уруһуйдуохха наада Ньургиана Онто сылдьааччыбын эбин. Ээ, сылдьааччыгын да. Сылдьабын. Эҕэрдэлиибин Ньургиана, маладьыас. Эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Ылдьыттарбытыгар уонна маннык уруһуйдуур оҕолорбут өссө даҕаны элбии турдуннар һэп онон тэрийээччилэргэ эмиэ махтал диибит. Билигин дьэ иккис нүөмэрдээх бырабыыталыстыба дьиэтигэр в объективе герой диэн оҕолор устубут видеоподкастарын түмүк дьаһала ыытылынна бу туһунан көрөбүт. Оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киэн иһинэн үлэлиир Саха сирин кэскилэ тэрилтэ Ил Дархан гранын кыайан, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытары видеоподкаст уһулла. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ отучча кэриҥэ оҕо талыллан, алта хамаандаҕа арахсан, бэйэлэрэ сценарий суруйан, эрэдээктэрдээн, устан, таҥан айар үлэни ыыттылар. Видеоподкаст сүрүн соруга байыаһы киһи быһыытынан көрдөрүү, аатын үйэтитии буолар. Би лицейгэ туох психолог диэн туохтаах барбыт учууталлаахпыт онно миэхэ биир доргута Федот маннык буола турар объективигер диэн онно кыттыаххына диэн ол иһин туох уруйбутум интервью сценарийын уруйбутум ол мин убуттар биһи ол кэннэ Евгений Григорьевич кытта интервью устууппут куоракка. Интервью интеллигент Евгений Григорьевич бэйэтэ туох бу эдэр эрээри уже герой буолбут бэйэтэ даҕаны элбэх гыммыт ол киниттэн олох туһунан тугумутун туһунан вопростары ыытарга интеллигентный бу элбэх билиэххэ бу киһиттэн Остуоруйаны көрүөххэ наада, үөрэтиэххэ наада, оччо биир да олохпут үчүгэй буолуо мээнэ ааҕар. Видеоподкаст билиҥҥи оҕолорготтон көрөллөрүгэр, истэллэригэр үчүгэй, кылгас, кылгас, кылгас кэмҥэ герой анал дьайыы кыттыылааҕа герой бэйэтин олоҕун туһунан, кини хайдах бу анал дьайыыга кыттыбытын туһунан кылгастык кэпсиир. Онуттан саамай сүрүн сыала-соруга диэн биһиги бу анал дьайыы кыттыылаахтарын киһи быһыытынан көрдөрүү буолар. Киһи быһыытынан кинилэри буойуттар булбакка, именно киһи быһыытынан кини оскуолаҕа хайдах үөрэммитэй, ханнык куруһуоктарга сылдьыбытай, тугунан дьарыктаммытай диэн уонна хайдах кини байыаннай буолбутай диэн. Онуттан мин эбэн этиэхпин баҕарабын, хас биирдии анал дьайыы кыттыылааҕа геройдар эрэ буолбакка, кинилэр били кытта сылдьар уолаттар, эр дьоннор, бука бары геройдар дии саныыбыт. Онуттан бу видеоподкастар биһиги кинилэр историяларын үйэтитии буолар буллаа дии, историяларын үйэтитэммит үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии буолар. Үөрэх баран бараннар оҕолор бэйэлэрэ бу геройдарбытын кытта көрсөннөр бэйэлэрэ уже уһуллулар. Оҕо хараҕынан диэн именно холобур тугун тархыала. Оттон мин санаабар оҕолорго инникигэ хардыы диһаныбын. Онно буоллаҕына бу биһиги эдэр оҕолорбут да биһиги Оттон журналист өттүгэр баралларыгар то биһи кыратык кинилэргэ ааны эһэгэттибит быһылаах деп этебин. То уонна будущем это республика да дойдутугар туһалаах дьоннорыттан ииттибит ини диэн хайыбыт итэҕэйэбит. Санатар буоллахха, бырайыак биир сыл анараа өттүгэр саҕаламмыта. Видеоподкаст устуутугар алта улуус оҕото итиэннэ Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Оҕо хараҕынан уһуллубут видеоматериал үөрэх кыһаларыгар тиксэриллэн, тустаах дьаһалларга туттуллар буолуоҕа. Маннык үлэ оҕо айар дьоҕурун арыйар, дойдуга тапталлаах, бэриниилээх буолууну иитэр суолталаах. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, махтал, харыйаларгытын көрөбүт, үөрэбит. Оту үгүстэр туруора иликтэр балаах эрээритон фальстартаабыт көрөөччүлэрбит элбэхтэр, ону көрдөрөбүт. Хин балай да картскалар биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыыттылар, онон дьэ үчүгэй бу курдук аптаах алыптаах эйгэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан хас биирдии дьиэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ бэйэтэ туспа историялаах, суолталаах Аны көрө бу онньурдара кыһыл диэ, ат сылыгар мин санаабар кыһыл өҥү элбэх хото туһанан иин диэн этэллэр дии. Аны биһиги кэпсиэхпит биэриэбитигэр элбэхтэ мин санаабар дии. Сюжеттар эмиэ баар буолуохтара диэн оттон бүгүн оттон саҥа ыйбыт саҕаланна, саҥа нэдиэлэбит саҕаланна, барыта санаа хоту табыллан иһэригэр баҕарабыт. Күн хасын биһиги эмиэ сырда күндү көрөөччүлэрбитин кытары үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Оннук. Онтон Саҥа дьыл аптаах-алыптаах күнүн тиэтэтиэххэйиҥ бары бииргэ биһиэхэ онно көмөлөһүөҕэ. Карина Попова Саҥа дьыл диэн ааттаах ырыатынан эһиэхэ бэлэхтиир Ангелина Файрушина тыллара уонна дьүрүлэ. Баһаалыста. Саҥа дьыл аптаах тыына хас биирдии дьиэҕэ баар буолуохтун. Үҥкүүлээтибит бары туран. Саҥа дьыл үүнэр күндү киэһэтигэр Санан кэллим мин оҕо саас кэмнэрибин Харыйа күлүмнэ суоттун кэтэһэ Утуйбакка сытарым өр күүтэрим Ол кэрэ да кэтэһиилээх киэһэҕэ Баҕа санаабыт барыта туолуоҕа Хотугу дойдуттан тымныы кирдьэҕэс Кэһилэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэрим Ол баҕа санаабын илдьэ улаатан Доҕотторбор өрүү тиэрдэ сатыыбын Саҥа дьыл буолар күндү киэһэтигэр Аптаах түгэн бэйэтинэн кэлиэ Ол кэрэ да кэтэһиилээх киэһэҕэ Баҕа санаабыт барыта туолуоҕа Хотугу дойдуттан тымныы кирдьэҕэс Кэһилэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэрим Ол кэрэ да кэтэһиилээх киэһэҕэ Баҕа санаабыт барыта туолуоҕа Хотугу дойдуттан тымныы кирдьэҕэс Кэһилэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэрим Кэһилэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэрим Карина Попова Саҥа дьыл диэн ааттаах ырыатынан биһиги ахсынньы ыйбытын үөрэ-көтө көрсөбүт уонна дьэ бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ аттаах алыптаах остуоруйа түгэн. баар буолуохтун. Санатабыт түөрт чааска харай уотун уматыахпыт, саха ханаалыгын кытта бииргэ буолун. Дьоллоох буолун. Көрсүөххэ диэри!